Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 12, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2026. Mũthenya ũngĩ mwaĩlu wa kyumwa, twakomana vaa studio kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, wa kyumwa mũvĩtu nĩnakwathie kana twĩkĩwa yĩ tũkethĩana vo nĩ na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, onthe nĩmavikie kĩeleelo ne kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti. Na maũndũ nĩ maingĩ ala tũũkunĩkĩla. Ũneenany'a mũnene nĩ ĩũlũ wa nzama ya IEBC ĩla yĩkĩtwe kĩthiminĩ yu nĩ ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Erastus Ethekon kũweta kana nĩvatonyeka wa maũndũ ma nduuthĩ, maũndũ ma ithokoo, maũndũ ma kwonga ene nthĩ maendee kũya Ol Kalou. Ũsakũani mũnini ũkakwĩw'a ũla ũvaniwe kũtwaĩw'a wa kana, na ĩndĩ nĩtũkũlany'a makũlyo mũno ĩũlũ wa nzama ĩsu ya IEBC twelekela ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Ũvathũkany'o na kĩu, ũmũnthĩ President William Ruto e ũkũũ Ũkamba avikie kwĩ ĩyoo masaanĩ ma wĩoo, akomela Kitui State Lodge na ĩndĩ amũkĩa ũthaithinĩ Saint Martin's nĩ Cathedral kũya, ACK Cathedral kũya mũsyĩnĩ wa Kitui, na ũmũnthĩ nĩweethĩwa ayumya mawatho kĩvathũkangan'yo aathana kana kĩao kya Enziu kĩla kĩkũya kauntinĩ ya Kitui nĩkĩkwĩthĩwa kĩiminwa mwei ũmwe kana mwei ũmwe na nusu ũkĩte, na vena silingi milioni 600 ivathĩtwe nũndũ wa vata ũsu. Silanga wa Thwake ũla wĩthĩĩtwe ũendee na kwakwa mbee wa myaka 10 no wakĩtwe. Easya yu twĩvikĩa mwei wa kana mwaka ũkĩte, silanga ũsu nũkũka kũvingũa na wĩsaĩthĩa ene nthĩ nĩmambĩĩa kũtũmĩa kĩw'ũ kya silanga ũsu, katĩ wa mawatho angĩ ala weethĩwa ainengane. Kwoou asu nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala tũneenanĩsya na vau kwa IEBC na maũndũ ma ithokoo. Ũmũnthĩ kwĩ ithokoo ingĩ sya kũsĩwa kũya kauntinĩ ya Kisumu na ngalĩko sya Nyahururu, na ĩndĩ nĩtwĩthĩwa twĩkunĩkĩla maũndũ asu, ũndũ ithokoo, ũndũ goons syĩthĩtwe syĩtũmĩka kũthokoany'a mbũmbano sya kĩ-ũteti, na mũno mĩlengo ya ũlei, atongoi ala meũleana na silikalĩ. Kalivu ĩkũmbĩnĩ, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Atongoi nĩmavikie nĩ kenda wĩsĩthĩa twaneenany'a. Lilikana kĩlungu kĩĩ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ na Ilovi, Mũtongoi FM wĩmĩkwatye kwĩsĩla 107.5 na mawĩthyũlũlũko mayo, kũwĩtha wĩ Kajiado, Kiambu, wĩ Murang'a, no ũtũkwatye kwĩsĩla 107.5, na ngalĩko ya Kitui nĩ 103.3 FM, nayo Makueni nĩ 100.2 FM. Ĩsu nĩ Mũtongoi. Na yu kalivu tũtambany'e nginya mũthya wa kĩlungu. O tondũ twĩkaa, tũvose mĩsakwa, na ĩndĩ atongoi nĩkwatya mwatinda nesa na mwatũa nesa, nĩenda ũmũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mheshimiwa, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Asante. Ĩĩ. Ĩtĩkĩlya ĩtũngĩe Ngai mũvea. Kuma ĩvinda yĩĩ nanthoketye o kũu, naĩ wandũnga ĩngĩ nĩ o mũima. Nasya na asante kwa asyaĩĩsya, ethukĩĩsya, nĩmendea kĩvĩndĩ kĩseo. Yes. Twendee o kũsomethany'a. No so kĩndũ kuma kũla maĩ, o kuma vaa Mũtongoi TV, kuma kwa my colleagues. Na tũyĩende kwaka nthĩ yaitũ. Yeah. Yĩtawa mĩsakwa. Saĩthĩa kĩla mũndũ akwata kamũsakwa kake. Kalivu, na ĩndĩ ũsu nĩ mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo. Yes, my brother in white. Yes. Watinda ata na watu ata? Ĩĩ, Erastus, eka nakwa nose kamwanya kaa nĩtũngĩe Ngai mũvea, na ĩndĩ ngũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwona twaĩlĩtwe nũkomana vaa suo, twose mĩsakwa. Kawaida nekalĩla vaa, ndinoa nĩ kũtetea silikalĩ na kũĩvya mbaĩ ya Mũkamba, na ndiũmũthokya nĩ kana tũthi ĩmwe, twĩkunĩkĩla maũndũ aa ma ũteti, twendee na ũsisya suo. Yes, thank you. Asante. Aya. Yes, my brother. Savalĩ waku wa mbee mwako kũka ĩkũmbĩnĩ. Wĩna mwoo. Karibu mũno. Asante sana, Erastus, kwa ethukĩĩsya na pia asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV, nĩmathokye kwĩthĩwa ĩmwe. Na kwa my colleagues, Kilonzo na Deputy Governor, I think it's a pleasure kwĩthĩwa nĩ so Let's see how it goes. Asante sana. Na ĩndĩ ũsu nake nĩ Fred Musau, mũteti kuma kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, nĩ kauntinĩ ya Makueni, na ĩndĩ katĩkatĩ nĩ Joseph Kilonzo, nĩwaũtavya kĩla wĩthaa ũkĩte ĩka vaa studio kũu, nĩwamanya masyĩtwa ma aeni makwa kĩo, kana kĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Etha nĩ ĩkũlyo ũkũlye, kana woni, na ũkakũlya kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani makuvĩ vate ndĩvi, mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, lika vo, ndiĩyo ũtũmani, na ĩndĩ we kwa woni waku. Wĩona nzama ya IEBC yĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩsya ũsakũani wa mwaka tũendete vatielye ungu wa myei 13 tũthi ũsakũaninĩ mũnene. Nĩ ĩtina wa IEBC kwonany'a kana kũweta nĩmatonya kwĩtha maikũĩsya ũsakũani wa Ol Kalou, kũya kauntinĩ ya Nyandarua kumana na ithokoo na maũndũ ma ene nthĩ kũongwa katĩkatĩ wa maũndũ angĩ. Manaisye matonya ũkũĩsya na kyathũka vyũ, makaeka ĩla ĩtawa cancellation, makavĩtanga vyũ ũsakũani ũsu mũnini. Nũkwona IEBC yĩyũmbanĩtye. Na o ĩngĩ, no ũndavye ĩũlũ wa President William Ruto ũmũnthĩ, mawatho ala anengane kũya kauntinĩ ya Kitui. Na nenda twambĩĩe na vau twĩthukĩĩsye ũneeni wa President Ruto aineenea kauntinĩ ya Kitui mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwoou, Director Kevo, tũnengelelye ũneeni ũsu nĩ kana twambĩĩe kũmbĩ. Daraja kubwa hapa imewasumbua sana, hiyo Enziu Bridge. Nimeweka milioni 600. Tumefanya kila kitu, barabara imetengenezwa, ilikuwa imebaki tu nini ambayo inakuwa imported from ng'ambo, imefika Mombasa hapa. Mwezi moja, mwezi moja na nusu, tutamalizia hiyo barabara, hiyo daraja yenu. The largest ever built dam inaitwa Thwake hapa. Thwake tumejenga, ilikuja ikapata kidogo pesa ikaisha, lakini sasa tumepata pesa ilikuwa approved last month. Sasa tumepata bilioni 10.6 ya kukamilisha Thwake. Na nimeambia wizara na contractor by April, kwa sababu ilikuwa ikuwe December, ikachelewa. Sasa by April tunataka kuja kucommission hiyo Thwake Dam, mkunywe maji, mfanye irrigation. President nĩwĩthĩwa anengane mawatho angĩ maingĩ meũkonya malelũ ala maendee. Nĩwaisye kana nĩmaendee na no mathela, nĩmeũvikĩa na kwĩthĩwa maithela masoko, nyũmba sya vei mũnini. Kwoou nĩ maũndũ maingĩ wĩthĩiwe ayathana. Ĩmwe kwa ĩmwe twambĩe, DG, nĩwethukĩsya President. Ĩno nĩ mĩlati yĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa. Silanga wa Thwake nĩwathi ũtwĩte vo, na yu ene nthĩ, athi ene nthĩ mokamba yu maũndũ nĩmekwaĩla. Mwei wa kana, 10.6 billion syĩ vo. Kĩao kya Enziu nĩkĩthĩtwe kyakĩtwe, ĩndĩ kĩyaavikĩa na kũthela, easya nĩkĩũthela mwei ũmwe na mwei ũmwe na nusu. DG, from where you sit, nũkwona mawatho ano President ũkũnengane to kwĩtha eanĩsya tũtavikĩte ũsakũaninĩ wa 2027? Ta mũtongoi, nenda nose ĩvuso ĩĩ nĩ wish mũsumbĩ well. Lakini mũsomi ũmwe weetawa Eduardo Galeano wa kuma Uruguay aisye, aneenie Kĩsũngũ asya, "History never tells you goodbye, but see you later." Mũsumbĩ wa Kenya ũla ũĩvo, kĩla wĩsĩwe nakyo mũno ĩkwata. Yu nĩwĩsĩ nethukĩĩsya ũneeni w'onthe. Yu nakũlya ũkie Ũkamba kĩ? Nũndũ vai kĩndũ different, vai kĩndũ yani kĩna tofauti ya syĩndũ ila wĩthĩĩtwe aineena. Nĩũkie aneena o kĩla kĩngĩ, kũũlilwe kĩla ũnaneenie ĩla ũnaĩ Kĩtui ĩthookwe. Aneenie ata ũlũ wa Enziu? Ĩvinda ya Mashujaa. Na oyu aneena ata? I think taekĩthya yu kyukyu ĩkyo mwambo ĩkĩa mbee. Kĩla waneenie ĩvinda yu about Enziu, na kĩla waneenie, kĩla waneena ũmũnthĩ. Aĩtye twĩvika mwei wa kelĩ mwaka ũũ. You see? Na yu nĩ, it's a laughable. Lakini embwe we no ũkwatio mbesa, no ũseo, nĩ mwende ũseo. Lakini concern yakwa nene nĩ syĩndũ ũndũ nthĩ ĩno ĩthĩĩtwe ĩte kwamini. kĩndũ chochote kĩũneenwa nĩ serikali. Na ti vaa Ũkamba, nĩ nthĩ yonthe, even ona kũla umĩte. Ũkewĩa mũndũ wa serikali nũũ mũnene nĩwooka, mũsumbĩ nũũ nĩwooka aineena, lakini ũyĩthĩa vai mũndũ wĩsa kũamini kĩla meũtavw'a. Ndĩteteelete ta toma tone kyeekĩka nĩ kana andũ me believe. Na wesa ona nthĩ yavika vuvu, it is so sad. Ve ngewa ya Thwake. Yes. Ĩsu ĩyo concern yakwa nene. Na nĩngwenda ũtatharisya andũ ma Kenya. Serikali, vala yĩtiĩla nthĩ, ĩkatiĩla nthĩ vandũ ĩnĩũkua mũndũ ũla ũka. Na serikali ingĩ ikoka, serikali ta itatũ ina, kũmĩsyũkya kũmĩtũnga vala yatiĩlilwe nĩ Mheshimiwa Kibaki, kũsyoka vu yambĩĩe yu growth path. Nĩasya nĩkĩ? Nenda nũndũ aa, ala nĩ namo vaa nenyu na media, inyw'ĩ ninyw'ĩ mwĩsĩwe kwa research. Kwa sisyai, President Kibaki atiĩlile Thwake va, na vatialĩte mbesa siana ata syũkothela. The entire period ya President Uhuru Kenyatta, nĩ mbesa syĩva yũka kuma ila syendekaa kũmina Thwake? Sisya ũmũnthĩ kĩla mũsumbĩ wa Kenya ũnũũneenea mbesa ila isialĩte. Na ũiseng'a, why times three? Why mbesa iko isu syanene vu nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kyongelekile nĩ kana isyoka ũtw'ĩka? You know, in this case, no ũseo tĩmbw'e na utu. Eka kũya nthĩ ĩno, ũndũ kĩla serikali ĩyĩendeesye, kĩla kĩnene vyũ, nũng'ei ũtaaonekana. Land grabbing everywhere. Yani, ndia, yani, vai kĩndũ na, look at even goonism. Syambĩĩiw'e serikali. Na syaendeea navu. So, yes, nũndũ tineenea specifically syĩndũ ila mũsumbĩ wathana. Vu nĩngwona vate, ve syĩndũ, no ũseo serikali ĩkoka ĩkasya ĩ, tumie mbilioni 5 twaĩ mbilioni, kana tumie mbilioni 4 twaĩ mbilioni 10 na, nũndũ wa kĩ na kĩ na kĩ na kĩ, mbee wote no kĩla ũkite ũneena block figure, nũndũ ve andũ aingĩ. Na ve point ĩngĩ ngwenda ongela vu. Katika Ũkamba silanga ũsu wa Thwake, yes, kĩw'ũ kĩla kingĩ, the main source of water nĩ ũsĩ wa Athi. Na ũsĩ ũno wa Athi, mũsumbĩ yu ĩtakwata mwaka wa kana, aiasya serikali yake nĩ ũseũvya ũsĩ wa Athi na kĩko kĩla kĩvu kĩkolika. Wasisya vai kĩndũ kĩnene kyaaĩkwa so far kũ clean ũsĩ ũsu. Enda vaa 14 Falls, wone ĩko yĩla yingĩ vu ũndũ nini ũsĩ ũsu wĩna ĩko yingĩvĩte. Yu, assume nĩw'o kĩ mũsumbĩ wa nthĩ waneena ũmũnthĩ nĩ kyaw'o. Yu tĩkĩte ũtw'ĩka silanga ĩsu yambĩĩe ũkua sewage na mai kuma kũndũ kũngĩ kũ urban centers ĩtwaĩte, ĩtwae Ũkamba. You know, I don't understand. Twi kĩndũ ngũ expect ya, ona atanesa ũneena ũlũ wa silanga ĩno kũthela, amboye andũ ma Kenya. Nũndũ kĩndũ kĩĩ, the silanga ĩno nĩsyaĩtw'e nĩ UNEP, ĩno ya environment ya UN. Ĩkasiw'a most of the universities imekĩte research ya kĩw'ũ kĩĩ makona ũndũ kĩilye, and have been involved in this process. So, I mean, kĩw'ũ kĩĩ is very, kĩw'ũ kĩĩ ona ũkasisya andũ ala me vakuvĩ na nini, ti Matũngũlũ, ti Mwala, ti Yatta, even Makueni. Andũ ala me vakuvĩ na ũsĩ ũsu mena mawau tofauti, including cancer, na makakwĩtĩkasya population nene. Na andũ aingĩ na awau as we speak. Okay. Yu watata ũsisya kĩndũ kyu nĩ point nene mũsumbĩ aineenea Thwake, eĩlĩte ũmĩneene. Aha, thank you. Kilonzo, nĩnĩsĩ wĩ na president, yes, Kitui, na wĩ vo aineena. Yes. Kwĩ andũ meũkyosa ta nũndũ twelekele siasanĩ, eathana maũndũ aa, okay, ĩlo, kana amaminia 2027, nũndũ wa siasa. Ndĩsĩ kĩu ũtonya ũkĩneenea ata ĩũlũ wa siasa 2027 na mĩlati ĩno twĩ nayo Ũkamba, nũndũ president yasya nĩ kũthela. Andũ ta DG nũkua yasya, president nĩ mũseo mũno kwa kwathana. Nũndũ no wathanĩte ĩngĩ, ti ĩndĩ ya mbee kwathana. Ĩ o vaa Ũkamba, akathana mĩlati ĩkathela, na yavikĩa nothela. Thank you, Erastus. Mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya kana ose kamwana kaa. Na ngũmũvikĩsya ngethi sya mũsumbĩ witũ President William Ruto kwa ala matanethĩa na ĩvuso ya kũlika kũya Kitui ĩĩ. Na ngũlikĩlĩĩla ũneeni wake wa kwathana. Erastus, kĩla ĩvinda nekala vaa nĩnatavasya Mũkamba kana vai kĩndũ President William Ruto wathana ũtaaĩka. Na ũteti nĩmesĩ vai kĩndũ Ruto wathana ũtaaĩka. Syĩndũ isu syonthe tũũneenea, ũvoo wa dams itaaĩkwa, ũvoo wa Enziu River, Umaa Dam na Thwake River. Na ĩkĩthĩa ti ũndũ wa Mũkamba kũlea kũvingũa metho na kũsisya vaya mbee, andũ ala twaĩle nũ blame na ala me katika opposition. Ruto nĩ president wa Kenya and is a bit national. Enziu ĩla tũnaĩ vaa nĩtũnamĩmention na natavya andũ ĩkethĩa ti ũndũ wa simũi, andũ ala makw'ĩte Enziu nĩ maingĩ mũno. Ala tũnoonisye tũnooniw'e nĩ mbasi nũndũ wa simũi, na twamanyĩa Enziu vau. Na Ũkamba ku kwaĩthĩtwe na atongoi for the longest. Na atongoi asu nĩmo maanĩwe nĩ kũmanya vaa ve kyayo kyũaa andũ. Nũndũ oyu Erastus mũkakua kamera na mwathi vaya Enziu mwakũlĩlya story, mwĩwona before Ruto asyawe kyayo kyu nĩkyowaa andũ. Na before Ruto atw'ĩke president nĩkyowaa andũ. Kĩla tũnoonie no ũndũ ũla mitandao yũkie na twona mbasi ĩlikya kwaya kyayonĩ. Na ku kwĩ atongoi maumĩte ku na nĩ masakũe. Na asu nĩmo asongoi ala maanĩe kwĩthĩa mapushie kyao kyu kyakwe nĩ kana allocation ĩthi. Yo yu tũneenea, Erastus, Erastus, kĩla tũneenea na kĩla tũkekũtavya Mũkamba, na kĩndũ kĩneeniwe nĩ Nimrod, kana vai Mũkamba wanĩwe nĩ kũkĩla na akethĩa ndesilya tũtonya kũlea kũkũnĩa Ruto kula. Oyu tũneena kyao kyu nĩkĩkĩtwe ila pillar sya kũkwata beds. Na kĩla mũndũ nũsyene, ala meku nĩmasyene, na sineekĩiwe nĩ Ruto. Na ĩkũlyo nĩ, before Ruto oke, mo ala maaĩ vo mekie ata? Opposition ĩĩ twĩ nayo vaa, oyu metembea kĩla vandũ na Uhuru. Na nĩwe ũkũma guide, na nĩwe ũkũma remote na ka remote, kũla maanĩwe nũthi na kĩla maanĩwe nũneena. Nĩkĩ matamba ũmũkũlya we for 10 years? Kana o Kibaki for 10 years, tũke Uhuru 10 years, mwekanie ata na Enziu before tũke kũ blame Ruto? Ruto nĩũkie na asovya kyayo. Nĩwasya suo kana ve syũma sineteletwe syake beds, na nĩvikie Mombasa, na asya nĩsyũsovwa. Number one, nĩwathanie nĩkyũsovwa kyao, na wathi vu nũkitya kĩ kĩsovye. Ũti ũvũngũ. Na ala maaĩ vo mayakĩsovya, mayaĩkĩa pillar. Pillar nĩ mbalany'e, sitialĩtye o kĩtanda kĩlĩlwe, na andũ mevĩta. Ketha nĩwathanie na nĩwĩkĩte, ũvũngũ vu walikĩla va? Tũsyoke Thwake Dam. Timelines. Kana isu ti twilye vaa, issue. Twilye na deputy governor, na nĩ expert katika governance, na nĩ ũmwe katika management ya Machakos County. Twĩ sure no akũtavye genuine. Ve syĩndũ mawetie matonya kwĩka na masyambĩĩsya, lakini nũndũ wa resources, maya manage, twĩ sure. Okay. Na andũ nĩmatũsyaĩĩsye ma Masakũ. Na kĩla tũneena nĩ kyaw'o, kana no ũtavye andũ kĩndũ ũkwĩka, lakini resources syĩkũkwata. Onekana na governments, you know, we have two levels of government, eh? Twĩna national na ĩyo ya county, na county government, eh? Na syonthe nĩ kana sitũthũkũme nĩ kwenda resources. Na nature ya resources sitũ Kenya nĩ scarce. Oyu vaa Machakos tũneena, maina enough resources sya kũthũkũma mwene nthĩ. Na ĩkethĩa syĩvo, syĩndũ ii DG ũkũtũtavya ona ũvoo wa kũ clean ũsĩ ona kwĩka ata na syĩndũ ingĩ ona sya ũmoneenea, ona matalĩ matekĩte, methĩa mekie. But the nature of our resources are scarce. Okay. Same to the president. Ve matalĩ wathanie, na nĩmeke. Ona nĩmwonie visa, ongamĩte already over 6 kilometers syĩkĩtwe lami. Na ũu wĩsa kwĩthĩa ũvũngũ. Na ĩkethĩa no ũtũngame vaa no ũsisye kamera kaa wĩe andũ Ruto nũkenganaa. Then ũla ũsyaĩĩsye kamera kaa kana ũla ũkũtwĩloela, no akũtũle, no akwona ũndũ ũngĩ kĩakili. Wathi katika markets, ona vaa Machakos, o vaa ĩtina witũ, no asyathanie bottom up, asya no kwakĩa mama mboga market. Walika vaa nũkwona syĩ mbake na nĩsyathele na andũ malika. Na syĩ vaa Masakũ? Yes, yes, market ya Masakũ nĩyavingũiwe. Yes, na ũsĩ nũnavingũie. Wathi Kitui, twĩna 11 of them. Modern market. Modern market. Kwanza ya Kamũongo nĩyathelile. Some are complete, ingĩ siendee na ũthela. Na ũti ũvũngũ. Na wongama vaa wĩ andũ Ruto nũkenganaa. Na akua nĩmo mũkũkua naĩ kĩkĩlĩko. Nũndũ mo me katika ground na nĩmene. Ruto nĩwathanie ũvoo wa SHA. O SHA nĩwewie mĩmention ona yawetwa nĩ bishop wa kanisa ũsu wa ACK Saint Martin's. SHA ĩkwĩte over 30 million Kenyans. Na Erastus ona mwĩkava news isu ũmwe tũyaĩsa kwona mũndũ ũkwilita talĩnĩ akwasya aithi sivitalĩ na SHA yalea kũthũkũma. SHA nĩkũthũkũma na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nĩkũthũkũma. Okay. Na wongama vandũ aneu mwana ũnenie na andũ na ũkũmea SHA ndĩũthũkũma, manya nũkwĩkenga kĩakili. Nũndũ mũndũ ũla ũnenia, Kwanza ũtonya kwĩthĩa wĩ mũneni wakuĩte kadi umĩte sivitalĩ na nĩwaitwa nĩ SHA. Nenda tũsyoke vaa nũndũ wĩ ndatĩka syaku nĩsyũkĩte ũthela, eh? Yes. Ndwĩ ũnaminie ũndũ wa Thwake. Ndinamina. Yes. Ũvoo wa Thwake, tũnenge president mwanya. As Kenyans we are lucky. Twĩna president tũnengetwe, twasye president ũwe tũnamũnengiwe nĩ Ngai atũthũkũme. Na wasisya ũndũ ũthũkũmĩte Kenya yonthe, nĩ mũndũ very special to us, na nĩ mũndũ twanĩwe nũmũkwata kw'oko na nzĩa syonthe vyũ. Thwake ĩsu nũkwaka na matukũ asu waweta. Na president anambĩĩsye maũndũ make ma kwaka syĩndũ 2024. The whole of 2023 anamanzaa mbesa. Ona vena ka clip kotembea ka controller akwasya kana ve ĩvinda mekalile nzĩ ovisinĩ ma decide meve loans, malee kwĩva salaries, kana meve salaries, malee kwĩva loans. Yaĩ chaotic the whole of 2023. Anambĩĩe wĩa wake 2024, 2025. Syĩndũ isu syonthe ũkwona akĩte, aka na myaka ĩlĩ. 2024, 2025. Na kĩla mũndũ nĩeesĩ. Wai ũsisya housing isu na soko isu ila syavingũiwe syambĩa syo 2024 and within 2 years syathela. Thwake ĩsu ĩvinda yake nĩũvika na kwakwa. Stadium ila syonthe wathanie na 6 months. For your records, no you confirm. Yitũ Kitui naakiwe na less than 4 months. Yambĩĩsw'e sometime June, na twekĩa Mashujaa vu October. Kwoou ĩla myei thanthatũ wasya no twake stadium, syaĩ ũvũngũ, okay, syaĩ ngewa syaw'o. Kĩngĩ ndonya kũweta nĩ kana ũvoo ũũ tũkwenda kwonany'a kana president nũkũkengana katika mbaĩ yaitũ ya Ũkamba, na na atongoi naitũ maitũ motũkosea. Nĩngwenda Mũkamba ambe kũĩva na ĩvingũa metho. President ũũ nũtũkwete kw'oko na nũtwendete. Na nĩmwonie syĩndũ ila ũkũtwĩkĩa Ũkambanĩ, matalĩ, syĩndũ isu syonthe ũtũkũnĩte, na twamũnenge kura ũndũ syaanĩwe nũmũnenga. Lakini ũndũ ũsisye ũndũ twamwĩkanisye kana, okay, syĩndũ twĩthĩa twamwĩkie. Kũu kĩla nũmakũlya mwene nzĩ, neke kwĩthukĩĩsya andũ aa makwenda kwasya president nũkengana. Twambe ũsisya we atũtwaĩte va? Na ĩndĩ twĩmũkwata kw'oko na twĩkĩlanĩlya nake. Thank you. Nĩ mũvea Kilonzo. Na ĩndĩ nĩwĩsĩ, nĩwakũlya ĩkũlyo, tũithi kũla kwĩ Fred. And this guy anaenda outside the question. Yes, yeah. Ndĩ specific yo ũmũnthĩ. I wish taeka tũ stick vu. Twesa ũka markets. Na nũndũ nĩwaneenea syo, nĩkwatya ũvu mbenguso nenga, lakini nĩkũlya Fred ailika, to stick to the question ĩla wakũlya. Nũndũ yu, aneenie syĩndũ mbingĩ ona na. Aya, Fred, nowe president, eh? Mawatho ala ũnenganĩte, amwe measya vaitonyeka, angĩ ta Kilonzo measya president athũkũmĩte vyũ nginya ũkwĩa DJ asya kĩla syĩndũ ingĩ, masoko, housing, syĩndũ mbingĩ, ila Kilonzo kũtania president wĩkĩte. Umĩte Makueni, silanga watho wake wĩwetekana wĩthela mwei wa kana. Woni waku ĩũlũ wa mĩlati ĩno, ĩũlũ wa mawatho ma president? Andũ aingĩ measya president nĩ mũseo mũno kwa kwathana, ĩndĩ kwĩanĩsya nĩvo thĩna. Last time, I think, last time naiwa, our discussion yaĩ kuhusu ũvũngũ wa Ruto. That's the last discussion when I nakuwa twayanga the same story. Twaya ngewa ya na tũisya katika ũtongoi wa our president, style yake ya leadership nĩ ĩla ĩtawa populist. Populist nĩ ĩla wendaa ĩla wĩ vandũ ũkatanĩthya andũ makakwenda. Na maũndũ maingĩ ala mũsumbĩ ũkũnaa, akũnaa nĩ kana ũndũ for that moment anengwe endeke. Akũnĩwe mbĩ. Akũnĩwe makovi. Na wamwĩsya ĩngĩ wethukĩĩsya my colleague aineena, Ruto is a micromanager, na nũkontroyaa andũ kĩlĩko. Na makontroyaa ũu, nĩwoonie ũndũ ũnenganie mbesa. Kwamba twathi twambĩĩa ũu, ũtũmĩaa mbesa kũtengea andũ. Na kya kelĩ, mũndũ wothe ũla ũsapotiaa Ruto, aineena, akanena Ruto koo engineer, Ruto koo wakaa kĩao, Ruto koo mbesa syake ũiĩte vandũ, wakaa soko nakyo. Ũkew'a nĩmanthie 600,000, amanthie 600 va? Nĩmanthie 10 billion, amanthie va? No, it's just our taxes. No, our taxes, amanthie va? Syosiwe nĩ KRA, syĩ katika treasury. Nĩmanthie 600,000, ndinũkie nĩngũkũmũminia kĩao. Ruto ti engineer wa Kenya. He's just supposed to be staying in State House. Kibaki ũndũ wathũkũmaa, Kibaki. Kibaki wĩa wake waĩ wa kwa kũlaunch na kũcommission completed projects. Ĩte kwa kwathana. Na yu ũyathana syĩndũ less than one year to elections. What have you been doing kuma 2022, 2023, 2024, 2025? We're now in 2026. So, ndikwenda kũea ngewa mbingĩ mũno about ũvũngũ wa our president. But everybody is in the open. Kana Ruto nĩ nũkengana. Na kĩu ti kĩndũ twaĩle kwĩthĩwa twĩ debate about. Kalonzo ekũlya akenganaa ata ethĩwa nĩ maendeeo nĩ asu, kwa kũtalany'a, akatalany'a maũndũ ma affordable housing, akatalany'a masoko, akatalany'a syĩndũ mbingĩ. Kwa hiyo namba kũnenga example simple. 2022, walika ũu, okie nĩsyaĩva vandũ aasya lelũ wa kuma Kyumbi, wabekwa dual carriage kũvika Emali. In 6 months, wĩnthĩa wĩ dual carriage. Kuma vaa Kyumbi, ũkũthi Emali, waakisye wambĩĩa phase one. Mpaka ona ũmũnthĩ ndyaona mũndũ on site. Vu nĩvo vethĩwa the most. Naivo. Waivo? Naivo. Atagisi. Twavingũa Open University of Kenya. Konza. Twaiva Konza Techno City. Ũmũnthĩ ndaona any contractor. Clip chumwe na choba. On site. Syĩndũ yani very open, yani nĩkumbuka twathiwe ta Akamba. Very key things. Na ndienda kweta mbingĩ, nũndũ nĩndĩsĩ there are lies. Na vĩkwa kĩndũ waona kĩndũ on site. Na nyie ndienda kwasya, ũu nũndũ nĩnĩsĩ, ona wakũlya kana kaini ona ke nursery school, who is the biggest liar in the country? Nyie ndisũngĩa, lakini no kaũsũngĩe nesa. Thank you. Kwoou syĩndũ ii syathaniwe, ai, ũndũ DG wasya, it's true, ve mbesa ikwatĩkanie sya kũmina kĩaku kya ANC, nũndũ nĩkyoie andũ aingĩ mũno. Ĩla maina, ĩla mbasi ya kanisa. Kuma tene, kwa ĩvinda ĩasa. Ithyĩ twathiwe kĩao kwa Makueni, ũsĩtawa Muoni. Na vakwie andũ mai more than six people at once, maumĩte kwa Ruto, mai na meeting Kasarani na Ruto. Na menũkĩte malika ũsĩnĩ na makw'a. Ya ĩvinda ya mbua. No that time? Yeah. Na immediately twava kĩao. But ona mpaka ũmũnthĩ, ngo kĩndũ kyaĩkwa. Twathiwe kĩao, na nathana na asya, "A bridge will be built in 6 months time." Thĩna ũsu nĩwathela. Ũmũnthĩ, ona eka kĩao kwakwa, vakwie andũ angĩ aingĩ mũno after that. Okay. Kwoou, these promises no sya populism, na ĩndĩ yu ala mamũsapotia na mũtũki, their minds have been, they have been colonized. Kwĩthĩa yu mũndũ ũsapoti Ruto ũkew'a akili yake ĩnena Ruto ko Ngai. Like, nĩũmantha mbesa, nĩkwaka. It's not his work to do that. Nũkwelewa? Okay. DG, tũtanamba uma vau. President nũkũnengane mawatho maingĩ kana kĩndũ, na nũndũ wethukĩsya Fred, nũkwasya ve maũndũ wathanie na vai kĩndũ kyesa ĩkwa. President nũkũnengane mawatho maingĩ mũno kwa mwene nthĩ. Ngũtavisya ngewa ya history. Na kũu, eka ngũtavye. Ndĩsĩ andũ aa maatĩĩe Ruto nĩ kwĩkwa mekĩtwe naĩ, ndĩsĩ mekĩtwe ata. I need a psychiatric to, yani, ũkĩw'a mũndũ anendete ũkethĩa mũndũ ũyũ wĩ mũwau ti kwenda kwake, ũkita ũmweke. Nĩ ũndũ nĩwete unĩke. Kwata kya ala manzyaĩĩsye. Nĩ mũmbunge vai mũndũ waatembea na Ruto ta nyie takwa. Ĩĩ. Na yu, eka nĩwete specifically vala nasa kwĩ represent Yatta. Andũ ma Yatta nĩmesĩ. Taendie ta launch kwakwa kwa Mũtao, nĩ na Ruto. Twauma vu twai twa launch kwakwa KMTC, nĩ na Ruto. Twauma vu twambĩĩsya TTI, nĩ na Ruto. Twauma vu twambĩĩa matu kũie Kalakala lelũ, twĩ na Ruto. Ĩndĩ syĩndũ isu yĩsio nĩ bidi. Nĩkĩtwe ingatulĩlye mũsumbĩ ndu. Imwe syĩkũ. Ĩthukĩĩsye, to date, imwe iyaesa ũkina nthĩ. Na No, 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 mwaka wĩva ũsu? That was 2013? 2014? 2014 and 2015. Sisya myaka yĩana kũvika. Myaka 10 plus. Kĩla ngũkwĩa, ona issue ĩĩ ya ũthesya Mũtao wa nini, not, ti ũsĩ wathi. Na ambĩĩtye, na mũndũ wa mbee wa ũmũtavya kwalikĩlĩla kĩndũ kĩno, yaĩ Mũsumbĩ William Ruto. No mbelewa. Na ngamwĩa andũ meũkw'a. Na we mwene, Akakũnĩa mashirika ala namũtavisye. Na ĩ kĩndũ akandavya nũngwĩka even mbunge. Na Ngai ngekũu. To date, no ngewa. Nĩw'o wĩa ndikwĩa ĩ. Ndiĩsĩ mwenzangu ena experience yao nake. Lakini, nyie ndiĩsĩ, yu, nĩ mũndũ ũmwĩsĩ nesa. Ĩ, yu ngokĩla katika andũ atĩ vaa ona mũthũkũma na moko, akambĩa ĩ, Erastus Kĩthũku ĩ mũndũ mũthũku. Nĩnendaa ũmbuild kĩndũ kĩtawa na azũngũ hypothesis. Nyie kĩ, nyie ngũ analyze ta mũndũ. Nĩ kana nũke kũ conclude kana nũkengana. Kana wĩ mũthũku, nĩw'o wĩ mũthũku kana ndwĩ mũthũku. So in this case, ve syĩndũ sitaĩlĩte kũekwa ithiu kwa nini, kwa asyaĩĩsya ana ala matwĩthukĩĩsye. Na kĩndũ namba ĩmwe nĩ, nĩneew'a tewa masoko, na tewa ya Masakũ yavingũiwe. Vaiĩ yavingũa. Syonthe nĩsiendee nakwa. Kuma ĩla syambĩĩie, nĩsiendee nakwa. Ĩmwe yĩ vaa mũtitũnĩ, ĩngĩ yĩ vaa nini, yĩ vaa Kĩmutwa. Vaa ĩtina waitũ vaa Kĩmutwa. We no tume vaa tũsembete tũkai mpaka Kĩmutwa. Na syonthe thivo, na ala matũsyaĩĩsya matwĩthukĩĩsye mesĩ kyu ngũneena. Na yu ĩmbwe tĩkakenga ũu tĩsĩ. Yu mũndũ ũla wĩ Kĩmutwa kana mũndũ ũla wĩ vaa mũtitũnĩ. Na yu soko ya thelila yalikwa. Maybe tita, maybe either kyongo kyakwa kyo kĩthũku kana I think maũvũngũ aa na ilikĩte ikalika andũ ala maatĩĩe Ruto. Ũkethĩa mũndũ ũsu ndesa ĩsilya kĩndũ kĩngĩ ene kĩla waneena nĩkyo na nĩkyo. Na naitũ nĩ mũndũ kwĩana nũndũ nũmbĩtwe. Ndũmbĩa kĩĩ nĩ kĩkombe ndilea kũkũlya makũlyo. Nĩ kana nĩsoka conclude nĩ makũlyo. Kĩngĩ. Ũndũ twĩneeneaa mawatho maingĩ asu, isu endeea akĩtalĩ. Nenda nĩ asyaĩĩsya na ethukĩĩsye kana nye nĩumya itumi 100 sya ũsavoti Ruto nĩ mũkengani. Na syĩndũ iu ũendeesye, nĩenda ũsisye ũkũlye historians, ĩta ma professors ala ma history. The same script. Yes. Ruto alikilayo, nĩyo syokie ĩngĩ kwambĩĩsya ĩngĩ. Just akĩtosa kũa. Na kya mũthya, ndyasya, o mawatho aa maendeee, ve kĩndũ kĩendee ũmina nthĩ oyu. Aũme aa mena mbesa. Ona bwana nĩkwatia mbutinĩ lazima embwe na makunia ta atano ma mbesa. Yeah. We are back to 1992. Ĩla economy ya nthĩ yaanangiwe nĩ akina Cyrus Jirongo na mũsumbĩ ũũ wĩvo. Mbesa iumwa sya nthĩ syũkũkũna, syũkũsi. Yani andũ manewe mbesa, wĩsa ĩthĩa ona mũiĩsa ũtw'ĩka ĩmũkũna kula, yani mũiũkũna ĩkwĩngwa, mũikĩtwa ũkũna nũndũ mũĩta. Nĩ asyũ nĩkĩ? Ũmũnthĩ analyze teams, andũ ala meũsupport serikali na mũsumbĩ. Me kũndũ different, different. Matũmĩĩte makalĩ ala manene, matũmĩĩte ndeke, mena mbesa mbingĩ. Na nĩngwasya vaa nĩilyĩ. And I can be held to account. Syĩndũ ii syĩkwĩtwa goonism yambĩĩie office of the president. No ũmũnthĩ sisya, tĩweta Luo Nyanza. Vala PS Omolo comes from. Na syĩndũ ii no syĩndũ wĩsĩ, ti aĩ nĩ syĩndũ ũtesĩ. Nĩtwonete Ilovi, syĩndũ ii sikũnwa, na tĩkũnwa nĩkĩ? Nũndũ office of the president nĩyo ũmũnthĩ nthĩ ĩno ĩkembwa yĩna mũsukosuko na tũtew'ana. We need to look up to the head of state. Na eminent people, andũ ala maĩvo ta former presidents na andũ ala clergy mesĩwe, nĩ kana matũngĩanĩe nthĩ. Lakini look at what is happening. DJ, tũkĩte vu kwa wĩta. So, in this case, nye kĩnye, yes, kĩnye, syĩndũ ila mwenzangu watala, serikali ĩvwata yĩkĩte markets, sijui nini, sijui nini. Nĩenda ũmwĩa ĩ, kwanza ona ndio need ũmũsũngĩa ũlũ wa markets. Markets nĩ function ya county government. Okay. Ndi vandũ twa assign na national government yũke kũtwakĩa markets. Na kĩla mekwĩka, na nĩendaa ala matũsyaĩĩsya matwĩthukĩĩsye mamanye this point. Markets ino syĩ kĩtheka kĩnenganĩtwe ĩ county. Markets ino syĩ supervisor nĩ mainjinia ma county. Markets ya ũndũ siendee, kĩla national government yetete, nũndũ ĩ vandũ manendaa mosie mbesa ĩ vandũ vasyũke county, moosa na mamanthĩa o andũ moo, ũkasisya andũ ala meũkũna syĩndũ isu, no andũ ala mavwata meũsupport serikali makwete ũmantha mbesa. Na ĩkyo kĩtumi across the country, i markets ino, imwe nitonya ũthela, na ingĩ ikalea ũthela. Okay. Nũndũ wa kwĩmbwa mekĩtwa kũkolany'a mbesa. Na silikalĩ sya mĩtiũko, under silikalĩ ya UDA na Kenya Kwanza, syĩ mũisyonĩ. Syĩ mũisyonĩ, siendee na ũthela. Kilonzo? Yes. President William Ruto, nĩ mawatho maingĩ ũkũnengane, ũkesa ĩthĩa saa ingĩ nũkũlwa. Nũndũ ethukĩĩsya amwe maene nthĩ measya, President, anũtona kwĩtha olilwe kana nĩwathanie kĩao kya enzyo ĩkathela mwei wa kelĩ, na silanga wa wake ũkathela mwei wa katano kana mwei wa kana mwako. President athana mũno kana nĩ kyaũ? Erastus, ũneeni ũla wathela, DG eĩa ngũsoa kana nĩngee kũkima lelũ. Lakini vai vandũ nakima lelũ, na no kũkima lelũ. Nũndũ ĩkũlyo yaku vai vandũ ĩnakũlya ũvoo wa goonism, na we ndo focus na goons. But nĩkwate no tũkwĩsovika vu na twĩneena. Ve kĩndũ neleawa Erastus, eh? Na nĩnĩkyonete kwa andũ maingĩ, nũndũ nĩnĩosaa ĩvusa kũi kũneena na mwene nzĩ na kũmwĩthukĩĩsya. Na mawasya melĩ mevĩtũkanĩte na kĩla nĩkwataa kũla kwĩ mwene nzĩ, but maingĩ twaneena amo nĩmakwaa kũtũelewa. Wethukĩĩsya my colleagues, kĩmoneenea, na kana mũsumbĩ nũkenganaa, ve vandũ makosoa. Na kĩkawaida school, ve ĩvinda nĩvindĩsya show ya mbee ĩla wambĩtie vaa, nakwĩie saa ingĩ mwalimũ nĩwe ũeleawa kĩlasi kyake. Ũndũ ũtonya kwĩthĩa anenganĩte timetable ĩna same amount of time, same lessons, same teachers to same students. Lakini amina ũnengane mũtianinĩ katika group ĩsu ya syana isu, kwĩ ala mendaa kũsoa kũũ ĩtina na manengetwe ĩvuso ĩmwe ya kũsoma. My colleagues here, nĩkwatie ĩvinda yoo, na nĩnĩsĩte kwĩthĩa nĩkyo kĩndũ kĩla kyendeesye na ũvoo wa opposition, kana mayosaa ĩvusa ya kwenda kũstudy mũsumbĩ na syĩndũ ila ũendee na kwĩka. Ũtanamũnenge mwanya, nĩnaneena kana silikalĩ, the whole of 2023 ndyaĩ na mbesa ya kũkũna mawĩa. Na no wambĩthukĩĩsya ngũneena, lakini ambĩa kũneena, enda ũtala silikalĩ kuma 2023, 2024 ĩthĩĩtwe ĩkwĩka ata. My brother, nĩngwenda ũ take time. We have 47 counties in Kenya. Na kana nĩ ngwa address, ona ti mwĩthukĩĩsya. We have 47 counties in Kenya. Ĩno mekũlyo nĩ yakwa wa nĩvo ngwenda ũsũngĩa yu, nĩ kana tũthi vau. In all the 47 counties we have in Kenya, twambĩe na vala numĩte Kitui, mokwaa nĩ 10. No ngũtalĩle 1, 2, 3, up to 10. Twamina syĩndũ syĩkĩtwe nĩ Ruto within those 2 years tũneenea sya 2024. Nenda wambe kumya 2023 katika question. 2024, 2025, up to now, 2026, ĩ nusu. Syĩndũ 10 mokwaa tũtalĩte. Vala numĩte no ngũtalĩle. Vala umĩte wĩ genuine, na ũkethĩa vo kĩndũ nĩsĩtwe notice na opposition, I'm sorry to say this. Kĩ research nĩ maanu. Ti ala andũ mendaa kwĩtũma kwĩka research na kũmanza syĩndũ. But ũketũma vala umĩte Makueni, no ũtale syĩndũ 10 syĩkĩtwe nĩ Ruto. 10 saa ii syathela. DG twĩ vaa, ketha nĩ mũtongoi ũte mwanu na nũthyũũka account yake, no akũtalĩle ona masakũ asu ũkũweta monthe na matalĩ na housing. Ona Open University ĩsu nĩ Ruto wetie vu kwasya maĩ na Konza City. No akũtalĩle syĩndũ 10 ũu ngwaa syake syathela syĩkĩtwe nĩ Ruto kaunti ĩĩ yake. Na yu wĩthi kaunti isu ingĩ nakũtavya 47. Kyu nĩ kũsũngĩa kana vai vandũ Ruto ũkenganaa. Kyaũ kĩĩ Erastus tũneenea? Onekala vaa nĩ blame ya atongoi maitũ ala masakũawa na umbrella ya Wiper. Kwitũ vala numĩte Kitui West, vai MP wĩna lami wana kalamu kaa ngwete. Kaa ngwete, akwony'a kalungu kaa akwĩa, lami ũũ ninye namobilize nanewe. Ketha nĩwĩsĩ ma MP masakũwa ona ma MCA, ũvoo wa maendeeo wĩthĩawa wa andũ asu twasakũa vaya nzĩ, ti wa president. Kĩla president wĩkaa akomana na allocation, ona allocation ingĩ by the way syendaa mbika kwa mbunge, syĩtetewa kuma vu na syĩthi through. Na yu twĩlikĩlĩlya president kũpush syĩndũ isu nũndũ vala wilyĩ, no we ũtonya kwathana resources na kwĩ release. Na ambunge maitũ twamasakũa mendaa melika matĩnĩ. Kĩndũ kĩla tũtonya kwĩelesya, ona twĩsa kwĩelesya nĩkĩ Ũkambanĩ ta Kitui West vala numĩte, apart from lami ũla wĩsĩlĩte vu wendete Kibwezi, Kwanza ĩndĩ vai vandũ wona kalami, ona kalungu. Na twĩ na andũ methĩĩtwe mesakũwa vau. Na kũsũngĩa vu nĩ kũtũnga katĩ kwa Enzio. Ala Enzio ĩĩ, ve mũndũ ũsakũĩtwe vu wa Wiper, MCA, na mang'aĩa mbika MP, wĩkĩtye monthe nĩ ma Wiper. Na vai kĩndũ makũnaa. Na mathyũkaa kũu makengete Mũkamba vomwe na vayetwe. Vomwe na vayetwe. Na syĩndũ syakũnwa allocation. Ta ũyu DG nũkũneenea ũvoo wa allocations. Na nĩnĩmwonete o TV-nĩ ũkũũ, ona nĩtũkomanĩte nake KBC endete ma interview. No kwĩthĩa andũ asu ũndũ makimĩte nzĩ malete finance bill. Na ana andũ masomu, nĩmesĩ finance bill ĩkũnaa wĩa mwaũ. Nĩmesĩ nĩyo support ya budget. Na budget ĩsu nĩyo ĩthĩaa na allocation ya syĩndũ isu syumĩte ũkũũ kwa ala atongoi masakũiwe syĩse kũvika national. Na mũndũ ũsu akosa ka microphone, na akũnene serious ya kwĩa mwene nzĩ no tũleilye finance bill. Oyu July nĩwona alimũ makwongelwa mũsala. Nĩona no wathi nĩtũthi twa ĩngĩ. Twĩaa mũno. Kilonzo. Point ĩla kwenda kũtavya nĩ kana ĩ. Vau kwa mawatho ĩ. Yes. Mawatho amwe president alete kwĩanĩsya nũndũ wa atongoi asu ũweta ma vaa Ũkamba masakũĩtwe na kyama kya Wiper. Nĩmo kĩsĩĩ kya maendeeo Ũkamba. Nĩmo ũtumĩtwe president ũteanĩsya mawatho make. Erastus, nĩngwenda onaku ũmbĩthukĩĩsye ngũneena. Na saa ingĩ twamina show wĩvingũa kwĩthukĩĩsya. Vai vandũ mũtongoi President Ruto ũngamisw'e wĩa wa kũthũkũma. Wasisya Kitui Central, nũvakĩte State Lodge, nũvakĩte stadium, nũvakĩte airstrip. MP wavu nĩ wa UDA? Ti wa UDA. Nĩwongamisye wĩa ũsu nũndũ ndena mũtongoi vau? Ndaũngamya. Syĩndũ isu syonthe akĩte vu na malelũ, ona State Lodge, ona syonthe syĩ vu Central. Na MP wavu nĩ wa Wiper. Na ũ MP ũtonya kwĩthĩwa na ata mũkũnĩaa simũ. Kwoou president ndekaa syĩndũ aĩ nũndũ mwĩvu, na ndekaa syĩndũ nũndũ wa siasa. Exactly, ti siasa ũendesye, na nĩyo kĩtumi ngwĩa Mũkamba, twĩ na ndĩi ya kũlea kũĩva Ruto na kula sitũ. Nũndũ syĩndũ ila ũkũtwĩkĩa, ona mwingĩ, talĩ ũsu ũkwakĩwa CNN, CNN ti MP wa UDA. Na nũneendie ku president yoselela talĩ ũsu na nũkũwaka. Kwa Kalonzo ve talĩ wendee na kwakĩa Kalonzo mbika kwake. Akĩa Kalonzo kana akĩa Akenya ene nthĩ. Okay, twasye akĩa Akenya ma kũu. Kana twasye akĩa Akenya ma kũu. Ti sawa? Yes. MP wavu ti wa UDA. Kwoou ĩkũlyo ũngũlya kana president elea kũthũkũma nũndũ wa atongoi maitũ. Vai vandũ matongoi maitũ malikana na Ruto. Ona nĩkyo kĩtumi wakie mũsyĩ wake vaa Kitui. Na akũkokoma vu ndokũlya mũndũ, na ndokũnangĩa mũndũ amwĩe kana nĩngwenda kũkũkomela vau. Anokie o kuma Meru, alika, athũmũa. Na atanathũmũa, amba kwĩka inspections ya syĩndũ wĩkĩte kyaũ? Kitui. Kitui, wea Kitui East. So, vai vandũ president ũkenganaa. Kĩla kĩkaa twaneenea, twĩ challenge ya resources site mbaanu. No kwĩsa kwĩ put together. Na andũ nĩmesĩ kũu mĩsyĩ, tweka ũkenga andũ. Ona ve mũndũ wambĩĩisye ngeti yake ũtamina twĩ suo. Nũndũ wa kyaũ? Kũkosa resources. Nĩwaweta kau. Thwake tũneenea nani, ĩ vaa Masakũ. Makueni, umĩte. Ĩ Makueni, sorry. Lakini nĩtũkwete ithyonthe mbika Kitui, ĩtũkwete the three counties. Thwake yambĩĩsw'e nĩ mũsũngũ 1953. You can imagine. 1953. Nĩ kĩtumi nasisya andũ aa makwenda blame Ruto nũndũ wa Thwake. Saa ingĩ ngwona mũndũ ũtovindĩĩsya kana ũtaneka research, kana mũndũ ũtesĩ kũ research. Ketha kĩndũ kĩĩ kyambĩĩsw'e nĩ mũsũngũ 1953, kyesa kũ review ĩngĩ 1980s, mũia kĩvĩlanĩ. Kyeetwe ĩngĩ mavukunĩ 1992. Sio myaka ya vaasa mũno. Ona Kibaki ndokĩte, Uhuru ndokĩte. Aneenea Kibaki, Kibaki vai vandũ a mention Thwake for 10 years. Thwake netwe nĩ Uhuru March 27, Thwake yambĩĩe 2018. Ĩvinda ya Kibaki. No, Umaa nĩyo yambĩĩe ĩvinda ya Kibaki. Thwake yambĩĩe ĩvinda ya Kibaki. Erastus. E kĩvĩlanĩ. Remember. Umaa 09 nĩyo yambĩĩswe ĩvinda ya Kibaki. Yes. Now, Thwake nĩ kana ĩkĩwe katika, nĩ kana tũmĩambĩĩsye nesa ĩ construction na the current capacity, ya commissioniwe nĩ Uhuru 2018. 2018 to 2022 vala Ruto nosie kĩvĩla. Those are 4 years. Ti sawa? Atongoi aa maya question Uhuru, no imetembea nake, maya mũ question nĩkĩ for 4 years, ketha Ruto twĩneenea myaka ĩĩ nayo nĩna, nĩmũkwenda ũmũ question, nĩkĩ andũ aa mata question Uhuru for 4 years, okay, ũtaaĩka kĩndũ? Fair enough. Ti sawa? Thank you. But the point is, no blame tũtonya ũmĩtũnga kũla kwĩ opposition. Nũndũ ketha ĩla yambĩĩiswe 2018, na nĩmesĩ, go and check March 27, 2018. Nĩyo timu yendie vu na akina Uhuru. Sawa. Na akina Manzo monthe, andũ asu ma opposition, na ma launch Thwake. 2018 na Uhuru. Na twĩ sure maminie myaka 4 mateka ũndũ. But yu nĩmakwenda blame Ruto. Kũ nĩ kũtũmĩa mwene nthĩ naĩ na kwenda ũmwonethya Ruto nũkeng'ana. Thank you. Fred, twĩ vau kwa mawatho, nĩ kana tũmine kĩu tũlike the main topic. Kĩu nĩetie nũndũ wa ũmũnthĩ president e Ũkamba, ũnene witũ mũnene ĩũlũ wa IEBC, na nĩvo tũendete. President eathana mũno. Ona, I think ũndũ wa time, ndiananga my time. Yes. Ndĩa ngewa ya mawatho ma Ruto na ũvũngũ wake. I think it is common knowledge that he is overpromising. Na eka tũekele vau kwasya, I mean, nĩndosũngĩa Kilonzo ambĩa nĩtale maũndũ ala mekĩtwe katika ala numĩte Makueni. Na yes, natala maũndũ kadhaa nethĩa, yes, very true. Kũlika kũnũ oyu, no akwate kula Ũkamba. Mũno mũno Makueni. Kĩndũ kya mbee, iveti Makueni nivũnie. Sina mbesa sya nzangũle. Tia syĩtawa empowerment. Nũndũ macronies ma Ruto matindaa ku kĩla weekend mainenge iveti mbesa isangũlane. Kũu, that's one project yĩkĩtwe nĩ Ruto. Makanisa mena mũyo. Nũndũ kwaya nĩ nthooe uniform, mĩio nĩ mĩthooe ya kwaya, na ivĩla nĩ nthooe. Nũndũ mbesa syĩtawa kĩla weekend, syĩtawa makanisanĩ, millions of money sya kwaka makanisa. Syana nivũnie, lakini nivũnaa mũthenya ũmwe kana kelĩ nũndũ wa mwolyo. Mwolyo nĩ mwingĩ mũno Ũkamba. Nĩ mwingĩ mũno Ũkamba. Kĩla weekend, ndeke syĩsĩlaa vaa syendete Ũkamba kũnengane mwolyo. I'm with us team. Methĩawa Ũkamba kĩla weekend. Mwolyo nĩ mũnengane nesa. Twende tu tũnenge project ila mbĩke na Ruto. Sio kweli, very true projects. Ila syĩkĩtwe. Ici nĩsyo project ila sya w'o. Ila practically syĩkĩtwe. Harambee nĩ ngũne Ũkamba mũno, mbingĩ, mbingĩ, mbingĩ mũno, na sya mbesa mbingĩ. Syũkuaa makunia. Na nĩwoona ũmũnthĩ mũsumbĩ nĩwanengane 10 million kanisanĩ. Na athana ingĩ 10. Aingĩ 10. Asu nĩmo maendeeo ma President William Ruto. Thu maendeeo ala tweesĩ, ti masoko, tweesĩ mekawa nĩ Kibaki, ala mekiwe nĩ Uhuru. Ruto we ndesĩ kana asu nĩ maendeeo. Maendeeo make nĩ nyaũ? Mwolyo, nzangũle, women empowerment, tũharambee kũu ũtũinĩ, na ĩndĩ o tũmaũndũ twa ũkosu. So, nĩ maingĩ mũno ala wĩkĩte kũu. Ve makanisa nĩ ndolota atano. Kĩla, no, more than 10. Kwaya ina uniform mpya. Kwaya syonthe sina new uniform na new equipment. Asu nĩ maendeeo, yes. Kũlingana na kyaũ? Nũndũ mũsumbĩ ũendeesye Kenya. Asante. Na ĩndĩ atongoi, mbĩtĩkĩlĩe twambe ũkwany'a ngĩa vanini, nũndũ masaa masembete mũno, twendete saa 5, na maũndũ mwene nthĩ nũsyaĩĩsye, etha wĩna ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa kĩu twaneenea ĩũlũ wa mawatho ma President William Ruto vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, no ũkakũlya kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩli, Facebook Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ ya vaya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na yu, Director Kelvin, etha wĩ ready, nĩenda ũtũthaũkĩe ũneeni wĩ vano wa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, ũla nĩ Erastus Edung Ethekon, Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya DCP, na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front. Kwaku, Kelvin. We find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Ol Kalou. We'll be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Ol Kalou. You are now being used by William Ruto to postpone the election because he knows he faces a humiliating defeat. And the people of Kenya are asking a question. If IEBC is afraid of conducting elections in one constituency because of purported anticipated violence, what if there is violence next year Will they postpone the general election? Wanapeana hongo hadharani. Hata Wakikuyu wa Ol Kalou, sijui kama ni waogeleaji, wameletewa hata boat. Wanaletewa reli, wanaletewa boti. Wote wafanyikazi wa umma ambao katiba ya 2010 inawakataza kuingilia shughuli za siasa, wote wametumwa huko na Bwana Ruto. What is going to happen Ol Kalou? Itaonyesha wazi kwamba hiki kikundi hiki cha Bwana Ethekon kinaweza kuaminika na Wakenya kusimamia uchaguzi mwaka ujao. DG, nĩwethukĩĩsya atongoi asu mũno vaa kwa Ethekon. Easya kũya Ol Kalou violence, ĩla tũneenea maũndũ ma goons, nĩ maendee mũno, maũndũ ma voter bribery nĩkĩendee. Nĩtũkwona atongoi ma ngalĩko ya United Opposition maitũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũnengane syĩndũ ila siendee na ũnengane kũu. Na Akenya nĩmeũkũlany'a makũlyo, tondũ Gachagua wakũlya, ethĩwa IEBC kĩlio mbunge kĩmwe nĩmeũtĩsya nĩmatonya ũkũĩsya ũsakũani kana makaũvetanga vyũ, what about election ya 2027? IEBC nĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩsya ũsakũani ũsu mũnene ekana na kĩĩ kya constituency ĩmwe ya Ol Kalou? Asante. Erastus, tĩmbwe tĩ unfair to ala matũsyaĩĩsya matwĩthukĩĩsye. Ngaeka kĩndũ kĩneeniwe vano kĩthiu. Kĩva? Tĩw'e vano atũtalĩile atwĩa Kĩtui nĩvanakiwe nyũmba ya mũsumbĩ. Yu aumie kũla umie oko kwake na akoma. Asyoka aseũvya airstrip. Na asyoka aseũvya kĩwanza. Ĩkũlyo nĩ yĩmwe. Katiba kaitũ kala kekwasya, "We, the people, the owners of Kenya." Ve mũndũ wa Kĩtui ũla wakũlilw'e katika public participation, asya, "Nĩngwenda mũsumbĩ oka ũkoma vaa ĩla wenda. Nĩtwenda all this." The priority yoo ya syĩndũ isu. Okay. Nũmbĩthukĩĩsye. Where, what was the source of all these things? Syatũmĩie mbesa singĩvĩte ũu. Na ĩtĩsĩ nesa andũ a mauda. Ũkamea makũetee kĩkombe kya silingi 5. Kĩkombe kyu nĩ ona nĩ ũtewa milioni mbee wa 50. That is their history. So in this case, miradi ĩsu ya state launch, ya sijui nini, who, Kitui, nĩ, I would wish, nũndũ atongoi aa nĩ atongoi tũ interact kĩla mũthenya, mandavye mũthenya ũla kaunti ĩsu va conductiwe, yani andũ makũlilw'e mawoni moo. Ĩũlũ wa mĩradi. Nĩtĩenda state launch, nĩtĩenda kĩwanza, na nĩtĩenda airstrip. Yo, kyu mawendi menyu, na ityu kyo mwenda ta priority, na maasya tick. Aya. Sawa. Okay. Eka nũke kwa ndeto syaku. Na wĩmanthaa mũndũ ũtonya kwĩka alĩ. Nĩwĩsĩ, wasiasya andũ ala onthe brainwashed. Meũkengana atharani andũ mene, ũkethĩa wĩkengana. Ona ndwĩ na nthoni, wĩkengana straight. Ũsyaĩĩsye ũkethĩa nũkengana. Siasya andũ meona nini, aloete syo, nũndũ nĩsa. Nasyo ĩĩ nĩ very important. Ĩso, Ũla ũkengana no. Na mwena nĩsyaĩĩsye nĩ nza New York. Nĩsyaĩĩsye kĩlungu kĩ. Thank you. Na nĩ kĩndũ kĩ credible, na sisya wambĩĩa kũete andũ vaa andũ mambĩĩa ũke doubt. Ti kũka vaa tũkovaka ene nthĩ mauta. Nĩ ũseo ũitavya nĩ wakũlw'a ĩkũlyo ũkaneena na ũyĩelesya na ũinengane example. Nĩ kana ũkethĩa andũ ĩmeona for sure ndwĩendi believe kĩ, lakini ũw'o nĩw'o ũũ. Tũke kwa ĩkũlyo yako. IEBC, yo IEBC ĩ kyaũ? Independent Electoral and Boundaries Commission. Yaĩlĩte mbethe independent. Lakini me act ta meosa mawatho, kana kĩla maĩlĩte kwĩka, ta mekwĩwa ĩkai kĩ mũkeka. Nĩ asiu nĩkĩ? IEBC na chairman. Syĩndũ iu no blame itonya ũtuma ũsakũani ũũngama. Nĩ kyaũ kĩsũĩĩte IEBC kũsiũngamya? Embwe Mwangangi waĩ na thĩna, nĩkĩ ũtavetangwa? Ethĩwa ve na syĩndũ syĩkwoneka iyĩkwa, na ala maũngamĩte na syĩndũ isu ti nzeo, siikwambatana na matakwa na kana requirements sya ũsakũani, nĩkĩ meũneena ta hopeless? Nĩkĩ mata take action? Makasya, "Ĩ, we nĩtwakũũngamya, we nĩtwakwĩka, we nĩtwakwĩka." So, kyama mũneeni ũngĩ ũkũlilye, embwa kaindo kamwe ta kaa nĩkeũmaka yo, nayo na vu mbee. Na ndisyoka nasyo. Nenda ala membwa maitetea syĩndũ ila siendee Ol Kalou. O yu sya maendeeo, ministers, yes, principal secretaries, onthe yu man deployed, vu ala maumĩte region isu ma Central. Nĩenda manzũngĩo ĩkũlyo, manzũngĩo kĩndũ kĩmwe. Nĩ va vangĩ vaendee maendeeo asu maendeew'e ku, matwonie na koo mo me Ol Kalou. Na kya mũthya, nĩtĩthĩĩtwe na maũsakũani manavĩtũkie. Ũmwe ũnaĩ Mbeere, ũngĩ ũnaĩ Malava. Na kũu Malava, Malava nĩvavĩviw'e ngalĩ karibu 20 na andũ mooawa. Na even candidate aatakiwa, vai kĩndũ kyaaĩkwa. IEBC ĩĩ noyo yaĩvo. Nĩtũnonie Mbeere, oyu makwete ũkaya, manonaa maendeeo ta me Ol Kalou. Lakini ĩla maminie oou, na syĩndũ ila inaĩvu na transformers isu syũkua sikatwawa na kũu Ol Kalou, ikenge andũ mamina kũkũna kura, that is all. So, syĩndũ isu syonthe syĩkwĩka na kaũ no kitiwe na kũu Mbeere, kũete kwa nthakame mbingĩ, syĩndũ syaanangwa. Sincerely, IEBC ĩĩ twĩ nayo koyoko. Na kyu nĩkyo kĩtumi ngũ conclude ngwasya IEBC nĩtonya ĩmbwa yĩ na andũ ma na wendi mũseo meendea nthĩ yoo ũseo, lakini makembwa just like the rest of independent commissions na mashirika ala angĩ ma ũma, ve nyamũ kĩsũngũ mamĩtaa state capture. Yaani state capture nĩ ta yu nĩ deputy governor wa Masakũ. Ũkethĩa nĩngũtũmĩa ũvisi wakwa vandũ va syĩndũ ila syaĩlĩte ũtethya mwene nthĩ, ũkethĩa ninyie siũndethya. Na ũkethĩa departments ila syĩ vaa Masakũ syonthe mayĩsa kũkĩla ũu masye tĩĩkona matokĩte ũngũlya kana matekĩte, nũndũ ĩ kĩndũ nĩ lazima kĩ conform na my interests. Na kyu ĩkyo kĩkĩte Kenya. Yu serikali ĩla twĩ nayo nĩ lazima methukĩĩsye William Ruto esya ata. Na makesa ĩka ũndũ ũngĩ nĩ, so in this case, IEBC yĩthukĩĩsya president. That's what I would think. Nĩwe, kwĩana naku nĩwe umĩsye mwamũlo ũsu wa maybe ũsakũani ũkũĩwe, na kĩtumi nĩ kyaũ? Kĩtumi nĩ weka research nũkũnĩte syĩndũ mbingĩ vu, na andũ maikwĩw'a kyu, they are determined to do their own things. Kwoou ũkethĩa andũ ano most likely, serikali no ĩtonya ananga syĩndũ ii syayo, miradi ĩ yonthe twaĩte vu. Makasĩ kĩvĩla. Na o vailye ũu makekwa ũndũ Kamotho wekiwe. Kamotho, the late Secretary General wa KANU, aendie, aĩ ndũũ mũno na mũtũtia, like, mũsumbĩ wa kelĩ Kenya wetawa Daniel Arap Moi. Ai atw'ĩlwa o vandũ vake oou. Na syĩndũ syoka sya kũnoa syũkanw'a na kũu Ol Kalou. Na still andũ mamũlea. Okay. So maybe kwĩsĩla intelligence ya nthĩ, maybe mũsumbĩ nĩwe aimbwa onie ũndũ mekwasya, akaamua kũnĩla ngalĩko ĩya nĩ kana akakũne syĩndũ isu. Na nĩ asyu nĩkĩ? Vai kĩndũ kĩũngamĩtye IEBC kũũngamya andũ ala mena kolokolo ku. Vai kĩndũ kĩũmbanĩtye IEBC kũ prosecute andũ asu. Vai kĩndũ kĩũmbanĩtye IEBC kũmban completely, kũvetanga that candidate. Kũu ũsũngĩo ti kũũngamya ũsakũani kana kũkũĩsya. Nĩ siasa. Nĩ siasa. Nĩ siasa syaenda rescue nini, nũndũ kĩvĩla kĩĩ kya Ol Kalou, serikali ĩkatw'ĩka nĩyaasya. Mekĩte syĩndũ ila yu mekĩte, nĩ aibu nene mũno. Na ĩmbwa ĩyonania their unpopularity, which is obvious. Yes. Thank you. Kilonzo, tũkĩte kwaku, nĩwethukĩĩsye ũneeni ũsu. Na twĩsya code of conduct ya IEBC. Number one, nĩ kũĩkĩĩthya kana ũsakũani nĩ wa ũw'o na wĩna umĩlu. Number two, nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyasiĩĩa ithokoo na maũndũ ma intimidation, bribery na hate speech. IEBC Erastus, chairperson, nũkũũngama akasya, ona no tũkũĩsye nũndũ wa ithokoo ila siendee, nũndũ wa bribery ila iendee. Yo IEBC nĩ kũmaanisha nĩ toothless, na yu Akenya maĩkĩĩa IEBC ĩno ata twelekele ũsakũani mũnene? Thank you, Erastus. Nĩswenda kwambĩĩa vala DG. Of course, no nambĩĩe vu, na eka nambe na kũlilikany'a DG. Serikali ĩ sukulu ĩtawa Kenya School of Government, na ĩ tũ courses twa civil servants take twa kũmasomethya. Na nĩwĩw'a kwenda kũkwonethya kana ũsisye andũ makwetae vaa. DG nĩkalĩle vaa, wambĩthukĩĩsya nesa, no ũsome syĩndũ mbingĩ kuma vani, na ngũneena, ndineenaa ta politician taku. Nũndũ nĩsiasya kamera kaya, wenda ũmanza kura kũla kwĩ mwene nthĩ. Vai kĩvĩla ngwĩtya, Fred na DG. Na nekala vaa nĩtavasya mwene nthĩ kĩla kya w'o na kĩla kĩendee kũmwĩvya. Na for information, nĩkalaa vaa nũndũ wa akili ta syenyu sya kwenda kwananga mwene nthĩ. Ĩkethĩa ndailye vaa na mũkekala vaa no mwanange mwene nthĩ. New'a DG, na namũsya kĩmya ke mbee wakwa, akwenda kwonethya andũ kana Ũkamba syĩndũ ila twĩkĩtwe nĩ Ruto ti priority. Aweta State Lodge, yes, na stadium, stadium, airstrip. Airstrip. Public participation nĩyeekiwe ĩkũlalya au. Ũneeni wakwa namina, nĩnamina na kwasya andũ aa me opposition me wanu wa kwĩka research na kũsoma. Na syo nĩsyo syĩndũ ila syũmasumbũa. Vaa Masakũ nza, ve kĩwanza kĩ vano, stadium ya Masakũ. Syatiwe na asũngũ ta community fields. Asũngũ maĩ kũu myaka ya ĩtina mũno, mokie kũu 1890s, na masya allocate. Na andũ asu twĩasya maĩ na akili kana maĩkĩte public participation, mamanye kana syĩndũ isu syendekanaa na andũ. Wathi kwa notes sya mũsũngũ, tali ũsu maneena vaa, mũnene ũsu ũthelu ũũ wĩsĩlĩte vaa Mombasa Road, kuma Nairobi. Ve ĩvia yĩthĩaa vaa GPO town Nairobi, ĩvia ĩsoletwe vu ya matali asu ĩla mekĩawa. Matali asu makũnawa from 1890s to around 1920s, 1920s. Ĩvinda ĩsu ya Ilovi yaĩ ĩkuthu. Nĩla ĩvinda ma debate ya kwanza Nairobi yetwe kũu Masakũ. Na kwakũ nũndũ yakũniwe yeethĩwa ku. Lakini mũsũngũ yaĩ na akili ya mana wamu ũsu, Fred Musau na DG. Ĩla ũkakinya vandũ vetwa vaa ve expressway wone wamu ũsu wekĩiwe nĩ mũsũngũ myaka ĩsu. Ilovi yĩ ĩkuthu. Na mũsũngũ nĩweene ve ĩvinda ĩkavika, tali ũsu wendekane. Na ĩvinda ĩsu nĩwonie no wendekane. Na DG ĩla nĩmeshonie Kenya School, wathi vu nũkasoma na ũkũelewa, governments do not work as per priorities. They work as per needs. Erastus Ng'ong'a ya vaa, DG ena ngalĩ itatũ syĩ vaa nzĩ, Guzzler. No asyĩkĩa mauta, syĩ na drivers, na syĩ na allocation ya mbesa. Na suo no nĩsyĩ kamera kaanga kwĩa ve mũndũ Masakũ wakoma na nzaa, suo. But county government ndyaasisye ĩkasya, nĩ kana ndĩkanenge DG ngalĩ isu na security. Maana nũkua mbesa isu matwae mũndũ ũsu mamũnenge lĩu. Kũu aĩtye mĩlatĩ ĩsu ya ĩkũnawa vata mũno kwa nĩ ya vata, nĩ need, nakwĩa ĩ. Governments and he knows, ketha ti siasa, na nĩkyo kĩtumi namwĩa vai kĩvĩla ngwĩtya nĩtavya mwene nzĩ ũla ũw'o. Governments works as per needs, not priorities. Ve matinga nĩnoonie mongamya vaa maingĩ mũno na gavana. Matinga maingĩ vyũ. Maimekenzĩa andũ lelũ. Vala lelũ ũsu ũkwĩsĩla, Mũsaũ na Fred na DG no twa agree ve mũsyĩ wĩ vu wĩ na mwana ũte na school fees, na mũsyĩ wakoma na nzaa, na mesĩlya lelũ vau matemete na ĩtinga ya millions. Na mwethe ene nthĩ ĩla nthĩ during public participation maisye meenda lelũ. Mayasya na mayakũna. And nĩmaendaa public participation. Twathi route ĩsu nĩtũthi mũno. All right. Kĩla ngwenda ũkwatĩĩa. Ngumĩla yu, ngumĩla, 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 ngumĩla. The point is, yes, governments works as per needs. Sio priorities. Kũu nendaa kũkosoa DG na kau na kwenda kwonethya andũ kana nĩ makosa kwĩka syĩndũ. Akeka masavu a matinga asu manoie na lelũ isu manatemaa, vala syĩsĩlĩte kwĩ andũ manendaa something else better for their life. Kalonzo. IEBC, kĩndũ kĩngĩ bado ngũmũkosoa. IEBC wĩa waw'o ti kũnengane security, wĩa waw'o nĩ elections. Security yũngamĩawa nĩ volisi. Na nĩyo kĩtumi wonaa kwĩna elections, nĩmetae volisi katika polling station to control and to maintain peace and order. Na in case kũkethĩa na nduuthĩ, nĩ wĩa wa volisi kũkwata andũ. DG enda kwonethya andũ vai ũndũ IEBC ĩtekana na andũ makweke nduuthĩ. Ũu ti wĩa wa IEBC. Mevo o namo me weak, maana nĩ kũũngamĩwa nĩ security ya volisi, na ketha volisi nĩkwona ve na andũ mo misbehave, ĩmakwata. But IEBC nĩnengetwe mwanya kĩkatiba. Makona suo kwĩna nduuthĩ katika polling station fulani, na no kwĩthĩwe, no kethĩa velikĩka, vau ũndũ election ĩsu ĩendeea kĩkatiba. Nĩnenge mwanya, no yũngamie vakona vandũ vo breach peace, nĩnengetwe mwanya wa kwamba kũ hold elections. Na nenda wose mfano. Nĩwonie ũndũ timu ĩ opposition yekanisye 2024. Document matasomete, makenga syana nini na sitasoma, syasema katika street sitasomete finance bill, na syaĩ syananga mbunge. Nenda imagine mbunge ĩkethĩa yaĩ polling station ĩvinda ĩsu, na suo ũsu kwa elections. No mbombea kana IEBC ĩthĩa yendeeisye ũkũnĩthya kura. So in the case of Ol Kalou, yes, nũũ wetie kĩĩ? Etha wayasya wĩa wa security nĩ wa silikalĩ. Yo silikalĩ nĩkĩ ĩtaĩkĩĩthya ũsesei wĩ vo ũsakũani ndũkaendeea? Nĩsĩ nete kaissue kaa ka 2024, nĩ kana tũsũngĩe kũlyo yaku. Nĩwonie kĩ kyeekĩkie mwaĩ vaa na cameras, nĩwonie kĩ kyeekĩkie parliament. Okay. Nenda wa assume suo ũsu parliament yaĩ polling station, na vekũnĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu. Pala asikalĩ onamo mavũthie. Nĩwonie parliament asikalĩ mevũtha. Nĩ sawa, Kalonzo tũke vaa Ol Kalou. Yu kĩla kyendee Ol Kalou. Kĩla wetie ithokoo Ol Kalou no. Kĩthokoo kĩna opposition. Nĩwonie makwamba ũvĩvye loli yo na methĩa na nduthi ingĩ mbingĩ. Ona suo no mokite mwene kwa ene na mananga nini, ona maumĩsya driver wa Kang'ata. Na syĩndũ isu nĩsyo IEBC kwenda ũforesee. Na in the event ĩka, na no meka nesa, by the way, Erastus eka nesa kũ announce kĩndũ kĩu, nũndũ number one, nĩ kũwarn opposition na kũwarn government, or rather, the candidate for UDA na candidate for DCP. Kana mũkesa kwĩthĩa na nduthi, no tũ postpone elections ino. And it is a cost to them. Nũndũ me prolong their campaign period, na mekĩtye mendee na kwananga resources mbingĩ nũndũ wa kũcampaign. Na syĩndũ isu IEBC ĩneena nũndũ wa ithokoo ta isu. Ketha no andũ no masolve, makongamya ngalĩ talĩnĩ, na mamĩvũa kana makeka whatever things they are doing. Ĩmaanisha, ona mamanya ngalĩ ya IEBC ĩtwaĩte polling, I mean, ballot boxes katika polling station, no meke kĩndũ, no meke syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ve na ũkũsĩ wa kana opposition nĩmo kĩndũ tũnonie yo ngalĩ ya DCP yĩvithũkĩwa na ithokoo isu ũweta. Ve na ũkũsĩ maybe wĩ vandũ ũtonya kwonany'a. Ĩno ve na ũkũsĩ, nĩwona. Kana nĩmwonanĩte. Ona kabisa kũ wonie Mosa, nĩ mũndũ ũngamie vaasa, na maĩ mambĩa kũtũmĩa tũla tũvisa twa AI. Ona wasisya moko asu ti moko ma mũndũ. Kyu yusĩ tũvisa tu nesa tũla, ona tũla Riggy G ũnekĩmbika ona tũngeumya, ĩla andũ manamũlikĩlĩle. But ona tũsisya nĩ twa AI masovetye. Na maĩ mongamya ngalĩ vandũ meka ũkĩndo. Na syĩndũ isu nĩtwĩsĩ katika siasa andũ nĩmekaa nĩ kana kũ buy sympathy. Na andũ ona mũndũ nĩwendaa kwĩvingĩa. Ona nĩwonie mekũna syĩndũ mbingĩ mũno na ila sya abductions, makwĩvingĩa nĩ kana ma. Nini yaĩ? But ngũminĩa IEBC number one, ĩ correct kũnengane warning. Ĩ correct kũnengane warning. Yes. Kana kũkethĩa na nduthi, no mongamye ũsakũi. They are correct. Number two, nĩmanewe nũnewe security mendesye elections. Na nĩmanengawe. It has been a tradition. Ĩsu ona ti request, nĩmanengawe. But ya foresee kĩndũ ta kĩu kyeethĩiwe bunge, pala mwananchi ũtonya kũ overpower police officer kana the security guys, no yũngamye ũsakũi. Kwoou vai vandũ vĩtũkanĩtye na kĩkatiba nĩmanengetwe mwanya ũsu, na tũtakwĩkĩa siasa, ĩsu noyo nzĩa ĩla tũtonya kũatĩĩa. Nĩwasũngĩa. Yes. Thank you. Nũkĩtosoma motũmani maku mũsyaĩĩsya nĩnĩmene mũno mũtũmĩtwe kwa wingĩ, makũlyo, mawoni, nĩngũke kũsoma kwoou mũkethe na thĩna. Fred, Yes. Twĩ vau kwa ũsakũani. IEBC ĩna mandate ya kũĩkĩĩthya ũsakũani nĩwakũnwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩnaneenea ĩũlũ wa code of conduct ya IEBC. Yu kwĩna makũlyo, Akenya nĩmambĩĩa ũkũlany'a. Etha Ol Kalou, na nĩtwĩsĩ, DG ananeenea ĩũlũ wa goonism, ũndũ vaa Kenya maũndũ methĩĩtwe, maũndũ ma ithokoo. Nĩtũmonete, Kilonzo nũkwasya kana methaa ma ngalĩko ya ũlei nĩmo maĩlĩtwe ũtũlwa mũtĩ. Nĩmo maseũvasya syĩndũ ithi, ingĩ ona nĩ AI meũseũvya. Yu maũndũ ta aa tũkwona Ol Kalou. Twasye in the event 2027, nĩkwetha kwa maũndũ ma mũthemba ta ũyũ mũsukosuko. Nĩ kũmaanisha ĩtwaũngamya election na IEBC yĩtiĩlwa pa. Yu mwene nthĩ ena mũĩkĩĩo na IEBC. Thank you, thank you, Erastus. And nĩ very objective. Matter ĩno ya IEBC no ũsakũani. DG no amina define IEBC nĩ kyaũ na ekethĩwa ari independent. Na ĩkũlyo ya mbee twaĩle ũkũlya nĩ kana IEBC yĩ na mandate ya kũũngamya ũsakũani kana kũ postpone. Na very right, bro, nĩwasũngĩa nesa asya yes. Lakini ve some reasons ila itumaa IEBC yĩũngamya ũsakũani. Na kĩmwe, Kilonzo nĩwaweta nĩwaasya nĩ in case ĩkona vena violence mbingĩ mũno, ũkethĩa in the event maendeea na campaign isu andũ nĩmekwasya thayũ kana masya malĩ yoo, IEBC no kũũngamya. Kĩtumi kya kelĩ, ila itawa malpractices sya siasa, like, mũno mũno voter buying, bribery, makona Andũ maendee na kũthooa mũno na kula nthĩ na kwananga kũdilute process. No maũngamie mena that right. The third one ni natural disasters ta flooding or earthquakes. Na ve kĩngĩ kya kana nĩ kĩva? Maybe tũkote nesa. The question is, Ol Kalou ve violence? Ve violence. But what's the threshold? Nĩvikie kĩwango kya kĩtuma ũsakũani ũũngamw'a? Isu ndisũngĩa. But that's the first question. Sya kelĩ, ve malpractice siendee Ol Kalou? Yes. Ve voter bribery? Yes. Nĩ nene mũno? Yes, nĩ nene mũno. Nĩtwaĩw'e nũũ? Nĩmwĩsĩ nĩtwaĩw'e nũũ. Of course, nĩwĩsĩ whoever is doing it. Nĩwĩsĩ serikali nĩendee na nyaũ, bribing people through, mũkw'a andũ methooa ngasi, kĩla mũsyĩ na ngasi, ndĩsĩ kana nĩ kweli. Kĩla kĩveti kĩũnengwe mattress, nĩw'o. Nĩw'a bado kwĩ mena boats ũnenganwe ku. Ndiji nũkũlilye maendeeo asu ũkethĩa kwĩ siasa wĩnthĩa mevo. So they are not genuine. So they are not genuine. They are not genuine. Matala nĩmendee vaa Makueni. Ĩkũlyo yĩngĩ wakũlya nĩ kana yo IEBC has constituted yĩna nĩ trusted enough kudeliver uchaguzi wa next time. Kĩndũ kya mbee, kĩndũ kya mbee, chairman wa IEBC, I have all respect for him. Nĩ mũsomu nesa. Asomea, twasomie nake Starehe Boys. Auma eka laws, eka masters, law masters, na athũkũma mũno as a legal advisor wa kũndũ kwingĩ, na bado athũkũma Turkana County as the county attorney for some time. Athũkũmĩaa ũ? Mbosi wake aĩ ũ? Gavana Nanok. Oh, where is Governor Nanok? Athũkũmĩa ũ? President Ruto. Start connecting the dots. Connect the dots. Immediate boss wa IEBC chair is now subordinate. Former boss. Yes, immediate boss, former boss wa Erastus Ethekon now reports to the president. So he gets orders from the president. And of course, having been a boss, connect those dots. Na ningĩ isu ti propaganda. So therefore, ve chance sya kwĩthĩa twĩ compromised in that sense. Of course, it's a very big chance. Nũndũ already there is a very big conflict of interest. Ndĩkanũkwa nũwona kau nũkene kau. Kĩla kĩngĩ nĩ twasisya the coming elections, kana ila siendee Ol Kalou, they are fueled by a lot of money that's going around. Mbesa nĩsyanangaa siasa. Na mwene nthĩ ĩla weew'a nĩwatw'ĩka etũmĩwa mbesa, nũchenjia voting pattern. Twakasya, ĩla tũkũkũna siasa, twakasya no ũchenji nzeve ona mũthenya ũmwe kĩsiasanĩ. So, my point is, in terms of IEBC as constituted, they can deliver the elections. But it's a chance of going there, vena compromise internally. Lakini they are well scripted from the beginning. Hii recruitment ya IEBC chair, nini, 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 nini. Na loko likanesa na Nanok oswa ekiwa katika nyau. Yu mũsyaĩĩsya no kĩtosoma maũtũmani maku na kwosa simũ. Namba ya simũ nĩ 0792792553. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ĩtina wa ndatĩka nini vyũ kũu, nenda ũnenga atongoi aa kĩla ũmwe ndatĩka 2, 2, 2 nthĩnĩ wa ĩkũlyo ĩla ngũkũlya next. DG, twambĩe naku kwa ndatĩka 2 tafadhali, nĩ kenda tũsome feedback. Ũsakũani wa Ol Kalou, kwasya kwa president nĩ wonany'o mwaũ, na kũsinda kwake nĩ wonany'o mwaũ? Ĩkũlyo ya kelĩ, kwasya kwa Gachagua nĩ wonany'o mwaũ, na kũsinda kwa Gachagua nĩ wonany'o mwaũ Ol Kalou? Yĩu nĩ ĩkũlyo ĩseo. Kwasya kwa mũsumbĩ kana kũsinda kwake. Akasinda fairly, ĩmbwe yĩimaanisha syĩndũ ilĩ. Either nĩ popular on the ground, kana candidate ũsu ũnosete nũkwendeka nĩ andũ, nũkũnĩte ground work yake. Akatw'ĩka nĩwaasya syĩndũ ila ũkũnĩte, ũndũ ũkũnĩte akũnĩte ũu. That is road to home, to Sugoi, 2027. But either way, nĩngwenda kwasya, nĩngwenda ĩkĩa riding. Ĩkũlyo yĩsũngĩĩka nesa kethĩwa ũsakũani ũũ tĩna hakikisho. Ũkembwa wĩ ũsakũani mũseo, ũkembwa syĩndũ ila siendee oyu itaendeeye, kĩla mũndũ aume kwake athi akakũne kura ate ũsurutishwa nĩ either side. We mwene ethukĩĩsye policies sya andũ ala maumĩlĩte maũngamĩte. Yu kũu, under the circumstances, nũndũ nĩnĩthĩĩtwe nĩatĩĩe ũtongoi nesa, ii ongoings, kana kĩla kĩendee Ol Kalou, yĩmbwa yĩ vinya mũno kwa ũsũngĩa ĩkũlyo yĩĩ ya either president kana nini, nũndũ wa syĩndũ ila siendee oyu. Okay. Kũmini decision ĩla ĩnĩkumĩla Ol Kalou oyu, yĩmaanisha kana decision ĩsu ti decision ya andũ, nĩ decision yĩ influenceĩtwe mũno mũno nĩ serikali ũũ wĩvo. Lakini ta embĩthya wĩ free kana wĩ ũsakũani mũseo, kwasya kwa mũsumbĩ ĩmaanisha it is true he is very unpopular. Kwa kũsinda kwake kwĩmaanisha e popular. Kana the candidate ũla manosie, manosie candidate ni aya. The other side, yes, the same, yes, Gachagua. To Gachagua. Yeah. But I will say this. Nũseo ta nthĩ twĩtĩkĩle institutions ila sya serikali ũndũ syaĩlĩte ũthũkũma kĩ-mwĩao ithũkũme. Nũndũ nasisya oyu ti tikyo kĩendee. The polisi ya Kenya ũndũ nĩmĩsĩ. Na andũ ala anene me katika matongoesye polisi ya Kenya ũmũnthĩ, makewa na vayĩmbwe na free hand, tĩikwenda kelele, na tĩikwenda maũndũ maingĩ, nthĩ ĩno yĩmbwe na mũuo. That is what will happen. Thank you. Ndatĩka 2 watũmĩa nesa. Kilonzo, ndatĩka 2. Thank you. Nĩwati nĩwakwatie kũlya na nakwatie kũlya yaku, na nĩkwasya kana ABC nĩyũmbanĩtye, na andũ ala makwenda ũsakũwa nĩmeyũmbanĩtye. Na ũseo, vo kĩkao twekalile o vaa twĩna DG before Mbeere, nakũtavisya vaa kana makavalũka. Nawe DG alea that day, but tũyaĩsa kwĩthĩa na ĩvuso ya kũkomana nake syamina ũkũnwa, lakini twĩ vaa na syakũniwe, tyo tũmũlilikany'e kana UDA nĩyasindie. Ol Kalou the same. UDA nĩkũthi kũsinda na margin nzeo. Na nduthi ila syĩthĩaa vo syĩthĩaa opposition. Na Mbeere ende nĩwonie Mũturi ekũna mũndũ ĩkovi vaya Talini. Na serikali yo nĩyaĩle nesa, maĩ na discipline na makũnĩthya kula nesa. So, vai ũndũ serikali kana UDA ĩsindwa Ol Kalou. Na serikali nĩthũkũmĩte mwene nthĩ. Na no ĩw'o ona FM vaa nĩwatũtalĩla syĩndũ ila serikali ĩkwĩka kũu, maendeeo. Isu ti bribery, isu nĩ maendeeo. Na syĩndũ isu nĩikũnĩkaa o kĩla vandũ vala andũ momanza kura. Na nĩ syĩndũ sya kawaida na nĩsyĩkĩkaa. Ona oyu ala me upande wa opposition, no ũnonie mekua tũlai mesanga mbesa. Na maimbika UK masanga 149 million. Na mete katika ground manenge andũ. So, kĩla kĩendee vaa nĩ maendeeo na kũmanza kula. Na serikali yo ndĩsindwa. Twĩsyoka vaa kwa IEBC na kana selection ya Erastus, nũndũ ya mention. FM no saa ingĩ twekala vaa nĩsĩ twĩthĩa still ta alimũ, no tũsomethasya ene nthĩ, na no twendaa kũneena ũlou. Yu twambe ũneenea ũvoo wa kũ connect dots. Twenda onethĩa nĩ brother waku na nĩ qualified kũnewe chairmanship wa IEBC. Sikekĩwe siasa wĩ president kũtw'ĩke ndianĩwe nũnengwe. Yu kwambĩa kũtwonethya atĩ na Nok na Erastus na tũdote, isu ti syĩndũ twanĩkwĩthĩa twĩtavya mwene nthĩ. IEBC nĩyasovisye na yanewe a system. Vala twĩ sure ona kĩndũ kĩkekĩka vala ve Erastus, elections must go on. Okay. Twĩ sure, nũndũ it is a system, na nĩ electronic. Masyĩtwa maitũ me nthĩnĩ, voting, kĩla kĩndũ nĩ electronic. So, in fact, IEBC, apart from it needs a leadership, it can function without these dramas na kũneena syĩndũ mbingĩ sya kũ connect dots. Aya. Na vaĩ na panel ĩla yasakuiwe, ti mũndũ wosiwe ũu ailĩlwa, ilikuwa na process. na masakũa, na ĩsakũa ĩkĩtiĩlye vu ĩlye. But IEBC ĩna system yayo ĩla ĩtasenzya. Na nĩkyo kĩtumi ũnonie ona mbee, ĩla Karisi ũnonie ta vanaĩ na makosa na athi kotinĩ. Kĩla kĩndũ kĩnendie kyakunĩkĩlwa. Na wethĩa asindwa nesa nĩ wa Mũthende. Fair and clear. Kalonzo nethĩa ndakanene mũno ĩũlũ wa Gachagua nũndũ asya silikalĩ no ĩsindaa, vai ũndũ ũngĩ. Ol Kalou, ĩkũlyo yakwa nĩkwatĩ nĩwekwatya. DG nĩwasũngĩa nesa ngalĩko syelĩ naku. IEBC chair wetawa Kĩvuti wavinĩiwe vandũ after elections na asya we ndesĩ ũla wasindie nũũ. Why compromised? Your question is very, very, very good question, eh? Kanambĩĩe kwasya kwa mũsumbĩ kũmaanisya ata? Kwasya kwa mũsumbĩ kũmaanisya ti mũsumbĩ waasya, nĩ Kindiki waasya. Na that means the president made a wrong decision ku replace Gachagua na Kindiki, because Gachagua, he will not be as popular as Gachagua. I mean, Kindiki is not as popular as Gachagua, and he won't mobilize as it was thought. So therefore, Kindiki wĩnthĩa nĩwe waasya, na most likely ndakatw'ĩka the running mate wa President Ruto. Nĩwaelewa nesa. Kũsinda kwa mũsumbĩ president nĩ Kindiki again nĩwe wasinda. Na yĩmaanisha ata? Yĩmaanisha Gachagua, yĩmaanisha yu Kindiki ethwa na kiburi kingĩ mũno. Even is more popular than Gachagua. So that means now, of course, that means masinda, Gachagua has lost. It will be a plus for Gachagua if he loses, because he will now mobilize his community. He knows now he has a lot of work to do. So it will be a blessing in disguise. Ũkethĩa asindwa, asindwa nĩ Kindiki, na asindwa nĩ Ruto. Na akamanya yu siasa isyũkĩte, ũndũ ekwĩvanga better. Nĩ kana tũkata anenge opposition kula mbingĩ. Na wĩsa kwĩthĩa, kana wĩsa kwĩthĩa kĩu tũkwasya one term is real. Atongoi, nĩenda twĩthukĩĩsye nake mwene nthĩ asya ata ĩũlũ wa ũneenany'a witũ ũla tũendee na kũtwaĩĩsya. Nĩngwathie nĩngũsoma maũtũmani maku, na yu nĩenda yu nĩlike vo nĩsisye maũtũmani maku. Facebook, YouTube, 23915, na nĩngwosa simũ kwa wingĩ. Kwoou, ethĩwa ndwĩ na namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku, nĩ 0792792553. Osa namba ĩsu ya simũ, na navingũa simũ syakwa, ũikũna simũ theesya wasya wa TV na redio, nĩ kana twĩw'ane kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Twambĩe na Facebook, Mũng'asya Nzangũ wa Mbitini asya, endee na kũsyaĩĩsya ngalĩko sya Kyamu TV. Nake Gregory Mũthama Sane Boy asya, pamoja ngalĩko sya Wape Outer Cheleni, Massive, Machakos County, na ĩndĩ asya, we condemn what happened today in Kisumu and Nyahururu. We must not accept our country to turn in Haiti state. Prevention is better than cure. What goes around comes around. Nake mũndũ ũnwĩtwa Denu easya, wĩkilĩlye Katũlanĩ Kavisũnĩ Road, progressing well. Two term is real. Mwangangi ena propaganda. Ka digital ka Ũkamba ngalĩko sya Makutano asya nthĩnĩ. Susan Makundi onake kuma Kasarani e nthĩnĩ. Manifesto wa Mbua, nĩtwoona thĩna ũsu waku, nĩtũũthĩnĩkĩa. Mwana ũsu ya UDA, okay, Sam Nzuki Christ, okay, aya. Jonathan Mbuva, tell Kilonzo to keep off on issue of affordable housing. Eti ho zilianza 2024, sijui nini. Affordable houses and markets are built on our own money, that is housing levy deducted from our own salaries. Nake Julius Mutwe asya e live kuma ngalĩko sya Kathemboni, Machakos Town, iko sawa, pamoja mpaka mwisho. Mũvea, niko Mombasa, Ruto 2027, ũsu wetwa Philip Muthui. Jeremiah Wambua, Mwangangi aeke kũtũvĩngĩĩsa, nũndũ ndaĩle ũtũete argument sya 2014, Ruto ADP. Ethĩwa soko sya Masakũ nĩ mbake itielye o kũvingũwa, shida iko wapi? Goonism na ũvũngũ syumany'a va? Mwana ũsu wa UDA nowe ũkũneena aielewa, ũkũ understand. Okay, Jeremiah Wambua. Endee na kũatĩĩa, ũno yasya etawa Monica Kanish, endee na kũatĩĩa Ĩkũmbĩ e ngalĩko sya Mwea Mũsinginĩ. Nĩ mũvea Nzioki Lua, atavya Mwangangi aeke kwĩkũna kĩthũi mũno na kwasya silikalĩ ndĩ mũndũ yũkĩte mwene nthĩ na metho. O yĩkĩte mwene nthĩ na metho nĩ wene na akavathũkany'a nganũ. Nganũ na kyaũ? Okay. Ndũnaminia nesa we. Erastus, watinda ata? Ngethesye DG mũno. Twaumanya mbali ile design UDA wanaleta pesa kwa ground. Naona wapiga kura wakisahau tunayopitia. Two term is becoming evident. Nĩngwenda mũ react kĩu kya ĩũlũ wa mbesa na kũkũna kura 2027. Benjamin Mulinge, tavya DG Katangi Kombe Road, it's in pathetic state. Okay, nilipitia jana, hata saa hii mwili inauma. Ĩĩ, pole. Ĩndĩ ũũ umĩte Kitui West ũtesĩ twĩ na lelũ wa lami from Kaui towards Mũsengo ũla ũvikĩte Kĩthumula town. Andũ maeke ũkengana. Christopher Muli Kĩthuva. Okay. Leana na Kilonzo ũla ũkwasya kana maina lami nthĩnĩ wa isio syaku nthĩnĩ sya Kitui West. Yasya ve lami wĩvo wa kuma ngalĩko sya, aveta vende, Kaui kũthi ngalĩko sya Mũsengo. Justus Mutale asya, kethekai mũno vau Ĩkũmbĩnĩ, nĩmũkwete nesa kuma Mwatate, Taita Taveta, na nĩmũlilikany'e kana thĩna wa Ũkamba nĩ kyama kya Wiper. Nĩkyo ũkwona DG na mwana ũsu ũngĩ mayasya mũsumbĩ nũkũkengana nũndũ nĩmesĩ matavya Mũkamba ũw'o, nĩw'o, matavya Mũkamba ũu nĩw'o meũkwata kura, maendee kũsũa na makoti ma Mheshimiwa Kalonzo vyũ na kũkenga Mũkamba na maimanya kana Ruto nowe mũsumbĩ kũvika 2032. Stephen Mulei, while Mwangangi was working at Saitoti's farm, he used to disconnect our, Mheshimiwa kwa athũkũmie. I know. Soma yote. Nasema disconnect ni? Na kani misio ni scroll down kidogo. Disconnect our Kilimanjaro water, that entertainment Kalanzoni, how can we trust his teachings? I've never. Ndio athũkũmana na. While Mwangangi was working at Saitoti's farm. Maybe a different Mwangangi, not me. Oh, kwa clarify. Nethĩa kasome kesa kũtw'ĩka kũlea ũsoma, nũsyoka clarify. Alphonse Nzenge, Erastus kethĩa atongoi asu mũno na aitavya Mwangangi aeke kũlikĩla Kilonzo nũndũ kĩla mũndũ ethaa na mawoni ala make nũndũ onake. Okay. Aya, kasi kĩla mũndũ e mawekwa make. Miracle Maithya, mtu yeyote ako UDA, wote walienda shule moja, uongo kama mtu anatafuta. Okay. Joseph ngalĩko sya Tudor Mombasa. Okay. Samuel Mbuthi Jeru. Erastus, huyu jamaa wa UDA anadanganya without even blinking. Say hi to DG. I like the way he prosecutes his points. Alafu kwani FM alienda wapi? FM yo kuo. Nambĩte kana ve maũndũ ũkwatie na akwata mwanya nũkũka. Kitonga Meshak, niende nominia Facebook nĩ kana nĩthi YouTube. Kitonga Meshak easya, "Honestly, we Kamba people will continue to fail behind, or to fall behind if we keep supporting leaders like that deputy governor of Machakos. Have we really reached a point where we believe no development is needed in Ukambani? Please, Kamba people, let's wake up. Kalonzo and the people around him will end up failing us." Okay. Charles Mwololo nĩ mũvea ndwakwatĩa streaming live ngalĩko sya Masakũ, ũsu etwa Mister Kioko. Andũ ma Facebook, nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha mumya mawoni menyu. Na ĩndĩ kĩtũvike vau tũseme ngalĩko ya YouTube, nĩnũkĩte kwosa simũ kwa wingĩ, kwoou ambĩĩai kwĩkĩa simũ credit nĩ kenda wĩsaĩthĩa maũndũ nĩ maseũva. Tũke ngalĩko ya YouTube, Mũtongoi TV, Soko FM Official, ve mũndũ ũkwasya isu sya Ruto no sinema, Boniface Mutuku, Timothy Erastus, ũsu wa Ruto nĩ ũvũngũ wĩ metho, ũsu wa Ruto nĩ ũvũngũ wĩ methonĩ, no we wathanie stadiums within 6 months, so nĩtwĩsĩ nĩ Mister 6 months, ũmũnthĩ easya ametenga 6 million vau vai kĩndũ na eteelai nĩ 600 million sya NGO. People, Mwangangi, we really love you. Watu wa Machakos, you are a good leader. Boniface Mutuku, people like Mwangangi ni wale emotional battalion, you together. Okay. Easya Mwangangi wĩ wavalĩkya emotions, njĩsĩva. Mwangangi, okay, sĩnasoma. Mũsumbĩ, aivana wanena naĩ. Nĩkwĩa andũ kaume atongoi mevaa na matevaa. Tenson Wambua, Kilonzo, we na Ruto mũneenaa ũvũngũ mwingĩ kũte ame nziũ no pila ĩmwe ĩkalaa vau na ti ya mĩtũkĩ. Ũsu etawa Ben kuma Endau. Nziũ ve ona pillars syĩ vo. Erastus tavya Kilonzo twĩũlea kana Ruto kĩla wathanaa nĩwĩkĩte, nĩwathanie mambo ni matatu na ambĩa na Gen Zs aatĩĩa. Ai, that allegation is very heavy, eh? But nĩwathanie laptop tĩyaasyona, nĩwathanie ngalĩ sitena engine syĩva. Kwani Kilonzo alienda shule ya uongo? SHA haifanyi kazi, labda inafanya kwako. Kennedy Muteti. Erastus, eh? Voma Munyao, sawa. Good evening. Niko na maswali kadhaa wa kadha kwa Kilonzo. Je, lazima MP wetu afe ndio tupate maendeleo? Je, mbona wahuni na walaghai wamejaa mtaani? Mbona ufisadi umekita mizizi? One term, hashtag. Ũsu ekũlya no nginya MP ethe atevo nĩ kenda andũ makwate maendeleo. Asu enengane ngelekany'o ya Ol Kalou. We. Joseph Nyamai, Erastus, si uambie huyo jamaa wa UDA, Ruto e kama ĩng'oi Ũkamba. Ĩkũmaanisha ata? Anasema ndakwata kĩndũ. Paul Mulwa, Kilonzo, siku hizi Ruto anaitwa Mister Six Months juu ya uongo yake. Joshua Mutambo, two term to President Ruto. Sebastian Paul, Erastus tavya mũndũ ũsu wa UDA na Mister Tumetenga nĩ vathei. Okay. Mtu yeyote kwa UDA walienda shule moja ya uongo, Stephen Maithia. DG Mwangangi, who is the possible flag bearer of United Alternative Government if not Muthui say we quit? And what are you waiting to announce opposition candidate? What are your plans about goons when opposition takes over? DG nĩ kwati no note down kĩu. Erastus, mbona Ruto hajapeleka gas cylinder? Hajapeleka gas cylinder, Government of Kenya mattress, water tank, posts za stima Kitui. Ũsu ekũlya mbona isu syĩ Ol Kalou sinavika Kitui? Okay. Kilonzo, the truth is nothing is going on. Wewe unangoja kuku jike awike, andũ manengwe kĩla maathiwe. Nyie ndieteele ũthama kwakwa nĩkale nyũmba sya avoidable na ndia ũsu asyĩta avoidable. Kilonzo, elezea sisi story ya goonism. Mwana Arsenali, salimia DJ Erastus na pia huyo Muteti, huyo mwingine ati akasalimiwa na Ruto. We? Aya, sawa. Please, soma hii. Huyu Kilonzo hajajibu mambo na Enzio na umemuuliza akahepa. Cosmas Erastus, numĩte ye Mbondo. Mwana ũsu wa Ruto, aiwe nũũ? Nũndũ wasisya Ũkamba Thwake nĩyaũngamie na Konza City, alafu mũndũ ta ũyũ e vaa ĩtũtavya syĩndũ tũtekwenda, aki tũmũvoye avingũke metho. Nĩendee na ũmina maũtũmani ma YouTube, nĩ maingĩ mũno, mwatũma kwa wingĩ, nĩ mũvea. Machakos za, nenda ũsoma ala ndanasoma. Machakos tũmũkwetye nesa. Aki kutetea serikali ni ngumu. Huyo jamaa ana struggle guy. Festus, oh, ni Festus from Mlolongo. Before, did you talk about Ruto? Tell us how far is Gossip Phase 3 road. Okay. DG, nĩnaũkethya. Erastus, show ni fire, 2027, no stealing presidential votes. Mbakĩ yitũ mũtongoi nĩ mũvĩsĩ Kalonzo. Ũtũmani wa mũthya nĩthiĩ 23915 na ngwosa simũ. Tavya, okethya atongoi asu na ĩmatavya makũne kĩu maendesye. Aya, hapana, wacha kutusiana. Niende kuedit some SMS, eh? Hii 2027 hatuhitaji kura za Wakamba, Ruto must win. Stanley Mwendo. Nĩ Mũkamba na yasya president ndenda kura sya Ũkamba nĩ kenda asinde. Aya. Daniel Wambua wache ndũka kũumana. Kĩla mũtongoi ethaa na nũseo akumya mawoni make na tũkamanenga ndaĩa. O tondũ ũtũmani waku wanengwa ndaĩa. Aya, tũke yu 23915. Kelvin mbũmbanĩsye simũ kauta, nũkĩte osa simũ. Kilonzo, mbona unasema uongo? Alisema Kibwezi, Mutomo, Kitui Road tutalipwa. Hata saa hii hatujalipwa, ũsu yasya ĩla ĩtawa compensation ĩtaĩsa ĩkwa nũndũ wa ala mavetiwe nĩ kenda lelũ ũsu wakwe. Kethĩa atongoi asu mũno no imea ĩkũmbĩnĩ, nĩvo nose mũsakwa nĩ maloo ngalĩko sya Kakumuti. Ruto e sawa nũndũ lelũ wa Kĩvandĩnĩ Mbiũnĩ Tala nũendee kwĩkĩwa lami. Ruto mpaka 2032. Okay, Erastus. Kitui Nzambani wasya ndũũtũkwatya nesa. Okay. Tũsisya kĩu. Alright, alright. Nzioka kuma Tala. Uliza DJ kwani walifunga maternity ya Chaume level 2? Okay. Kũsũngĩa. Ma ground hatuna maendeleo, serikali inatufanyia, kusema ukweli, tunasikia sauti na maendeleo hakuna hata. Naitwa Gladys Mwikali kutoka Athi River. Niko na maswali kwa mtu wa UDA. Kwa nini upinzani mikutano yao inaharibiwa na mikutano ya UDA inakuanga sawa? Na ile ingine, Ruto hapendi Wakamba, anawatumia. Okay. Kalonzo note down. Eras, hi. I think some of our leaders, like huyo wa UDA, are misleading Kenyans. Ni lazima tuwe kwa serikali ndio tupate maendeleo. Kenyans are fed up with this leadership ya promise after promise. To my observation, some leaders like Kilonzo wana draw back Wakamba, leading us in dark days. Hakuna wajinga tena. I'm real upset. Ni overtaxed citizen. Anthony Mutisya wa Mutito wa Ndei asya we ni overtaxed yitũ. Ai, we, matũmanĩra amwe maku nũkuma atongoi nenyu ti aseo. Aha, let the guy at the center stick to the point or articulate the issues and not deviate a lot, losing the listeners. Okay. Erastus ngelesya atongoi asu na ĩmbĩa Kilonzo ekane na ũvũngũ nĩ Samuel Mbithi Ndunda, nĩ Happy Hour kinyozi ngalĩko sya kwa Kĩsanui, Nzaikoni nzeve nĩ ngwate ĩkalũma nũndũ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Erastus tavya mwana ũsu wa Makueni kana lelũ wa Mombasa Road Emali kana taathiwe kwakĩwa nĩ serikali ya US kwĩsĩla Joe Biden, ti Ruto. Kya kelĩ, kũlya Mwangangi 2015, 2014, atembeaa na Ruto mai launch miradi. Ko waĩ mũsumbĩ, please don't mislead Kenyans. Mwendo from Kayole. Okay. DJ nũkwĩtha maybe I clarify better kana mũnango. John, ni John, alafu DG anasema Ol Kalou na yeye alikuwa, okay. Aachane na Ruto. Kuna maendeleo Kitui County. Oh, ũsu yasya Kitui County kwĩ maendeleo. Yasya DG aĩ na Kioko. Alikuwa Sami Kioko. Yasya Sami Kioko aĩ kwako. Okay. Aya. Katũminĩe motũmani aingĩ vaa mekĩtĩte ũsyokeleela, eh? Mekĩte ũsyokeleela motũmani. Kwoou, eka nĩsisye ũla ndanasoma. Nũseo. Okay, mwatinda ata atongoi ma ĩkũmbĩ nĩmwĩthukĩĩsye nĩ kwa Mũtonga Kitui West. Tavya Mwangangi avũĩte serikali mũno vyũ. Ĩndĩ tũkamanyĩa vo. Na vai vandũ Kalonzo wĩsa ũsumbĩka, ũsu woni wake. Pea Mwangangi hiyo namba. Hai. Na mwambie anipigie kesho, please. Indiĩsĩ. Wĩna thĩna, yani, keka no watavya maybe wenda ata. Erastus, kusema ukweli, huyo jamaa wa Ruto amelewa nini? Mbona anadanganya? Itabaki kuwa one term. Hata akiteremsha unga hadi 50, ni Mulwa muuze Kitui Central. Kilonzo ndanokaa, ndanywĩte kĩndũ, no chai namũnenga kũũ. Aya, wa mũthya. Nenda osa simũ yu. Kelvin, nĩkwatya twĩ ready twose simũ. Kitui na Kabati SHA ĩyũthũkũma kuma mwei mũthelu. Nĩneena ndikĩa Ngai, nĩko Kitui. Sasa eneena ikĩa Ngai Kitui, SHA ndĩũthũkũma. Okay. Eka twose simũ yu namo twĩw'e andũ ma simũ measya ata. Asu nĩ ma maũtũmani. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani menyu. Mũtĩsya wa Ngai, congratulations to DG Mwangangi for his brilliant performance on this debate. His clarity, confidence and command of the issues continue to inspire confidence on a ground. Together with Her Excellency Governor Wavinya Ndeti, they have chosen the path of real leadership, delivering tangible developments on the ground instead of empty promises and handouts. Tambaa UDA, that is the kind of leadership our people deserve. Let us remain united and steadfast in supporting our Wiper party as we continue building a stronger and a more prosperous Machakos. Hongera sana Erastus, kipindi chema. Nĩ mũvea mũno Mũtĩsya wa Ngai Carl Weathers. Twosa simũ yu. Hello, Mũtongoi. We. Aha. Ĩsu yĩnambĩkĩa nesa. Hello. Yes. Bwana Hello, Kĩthũku, Mũtongoi. Atinda ata mwa? Hello. Bwana Kĩthũku, atinda ata? Nesa mũno, Jackson. Ĩĩ, mwa, eka nĩ mũkethya. Kelvin, wasya ndũmbĩkĩa nthĩnĩ. Atinda nesa. Hold on, Jackson. Jackson, nĩngũkwĩw'a, lakini tiũkwĩw'a, atongoi mayũkwĩw'a. Yo, yu, nũmbĩw'a. No, yu nĩtwakwĩw'a yu. Aha. Ĩĩ, ndeke nĩ mũkethi inyw'onthe mwa mwĩ aseo. Nĩtwosa ngethi, Jackson. Ĩĩ, nendone no point ilĩ itatũ. Ĩĩ, weta kwa mĩtũkĩ tũnenge ũngĩ mwanya. Na ngwamba ũkemea vyũ kĩla kĩthĩiwe suo ngewa ya ngunzi nakwĩie Kĩthũku ndisapotĩaa kwĩtĩkya kwa nthakame nthĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩtaĩlĩte kũendeea, na ethĩwa vatonyeka vyũ Ngai natũtethye andũ meke kwenda kwĩthĩa maitw'ĩkĩa nyamũ ala angĩ, na no andũ mesene. Nĩ kũu kĩndũ kyu kya goonism kĩu kĩthũku nĩkyaĩle ũkemewa vyũ vala vatonyeka. Yes. Na no nĩnakũlilye ĩla ĩngĩ, yo yĩla tũkwasya kana opposition kana o serikali ĩmakwĩthĩa me na ngewa ya mavuti, ii ngunzi syĩ na mavuti. Syo syumasya mavuti kũ na Kenya tũyaĩsa ĩthĩa kĩla mũndũ e licensed kwĩkala na ĩvuti. Okay. Yu kũu ngalĩko syonthe masisye, ũkue vuti, ũkuĩte mũtĩ, andũ asu onthe ndwaĩlĩte ũkuĩa mwenzako mũtĩ kana ĩvuti, vai maana. Okay. Kya kelĩ, ngwasye ngewa ĩĩ maneenaa ya affordable housing. Kĩndũ kyu kĩthũku ngekala o kĩla ĩvinda ngũkũĩa, ngũũtavya kĩndũ kyu, o na maĩle ũweta affordable housing. Nyũmba isu o na ethĩa nĩ kwakwa syakwa, na andũ matilĩtwe mbesa momanĩtye mayo, maiĩte kũĩa. Kũĩa. Na vaiĩ mũndũ mbaka twĩsĩwe ũndũ tũtilĩtwe inyũmba ũu ala matilawa mĩsaala. Aĩ twĩawa no mama mboga ũmbaatĩkaa, twĩ tũka apply, twĩ tũka apply. Once ĩla watw'ĩka ve kĩndũ kĩendee na nũtilwa mbesa, waĩlĩte kwĩthĩa wĩ the first beneficiary. Okay. Nĩ kyaũ kĩũtuma ũkwĩsa kwona mũndũ ũtakyangĩaa? We nĩwe ũtilwa mbesa, lakini mũndũ ũtakyangĩaa ũkwona ũka TV-nĩ etw'ĩka nũnabatĩkie ũkwata nyũmba. Ngewa ya affordable housing, ona ndi ĩvinda kĩthũku, eka mbesa syakwa inye kĩu ndikami apply, nũndũ ndikwona yĩ na ũtethyo. Nenda nyũmba yakwa ngaaka vuloti yakwa mũsyĩ atũla ngũtialĩlw'e mũsumbĩ ũla wĩvo. Minia ya mwisho yu. Kĩngĩ ngũweta, ĩla tũũweta maendeeo kĩthũku yu. Yes. Andũ amwe mende, meke kwenda kwendetheketheesya serikali mana. Kalelu kũ kwĩw'a kowetwa ka kuma Kaui kũthi Mũsengo. Nũkesĩ. Kĩthũku nĩvo nĩnũkĩlaa kwa ũkuvĩ. Na vai kĩndũ, kala nĩku ona kayeekiwe ĩvinda ya serikali yĩvo ya UDA. Kala nĩku kambĩĩe kwĩkĩwa ĩvinda o ya Kĩvakĩ, koka keekiwe ĩvinda ya Uhuru, oyu kuma twakwata serikali wa UDA, vayongelwa ona teka kilomita, ona 100 meters. Na nĩ kalami kavakĩtwe, ona ti ka 1 inch, kavakĩtwe ta quarter inch. Okay. Na nĩasya for your information, ũsu ti lelũ wa national. Ĩ kalami kakwĩkĩwa nĩ county. Aya. Kaĩ vandũ kakusĩka na national government. Asante. Ĩ, kĩngĩ no kwasya kĩthũku kĩla kĩendeete vaya, ũkona kĩendee vaya Ol Kalou yu. Ĩ, minia kwa mĩtũkĩ. Kĩna tei, kĩna tei, bwana kĩthũku. Nũndũ mbesa ĩla yĩtĩtwe vu, ũvoo wa ngasi, ũvoo wa mattress, syĩndũ ila siendeee vu kĩthũku, vekwonany'a ve ũseo. Ethĩa mũndũ ũsu e mũseo, ekai kwĩta mbesa mbingĩ. Eka mũndũ ethooasye mewe, ekai ũtw'ĩka mwathi kũũngama vu, mwĩsa kũsapoti mũndũ alike mũndũ ũte mũseo, na ene nthĩ imwe mosyoka ũtianĩsyo wa mũtongoi woo ũtamatethya. Kwoou syĩndũ ila siendee vu o nasyo ti nzeo. Thank you. Thank you. Eka tũnenge ũngĩ mwanya, Jackson. Twakũna simũ tũneene o kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda nũndũ andũ aingĩ nĩ, andũ nĩ aingĩ ala me laininĩ. Hello, mũtongoi. Hello. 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 Nĩneena nao. Nĩneena na Martin Muli Mũtukũ. Umĩte va? Numĩte vandũ vetawa Mavĩndĩnĩ. Mavĩndĩnĩ kwa Makueni? Nĩ Makueni, Mavĩndĩnĩ yĩ Makueni. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nĩ Makueni, karibu na Boanza Dam. Aha. Ĩĩ, yu syonete kwĩsya maoni o tũineena. Kĩndũ kya mbee nĩenda kwasya, nĩenda kũnengana maoni ma Ole Kalou. UDA ĩkasindwa Ole Kalou. Ĩĩ. Ĩthe ĩvundĩsya andũ ma Kenya na Africa kana democracy nĩ mĩio mĩĩ katika ene nthĩ ma Kenya. Ona eka Ole Kalou, ona Makueni. Ũkamba w'onthe. Ĩĩ. Nũndũ mũndũ ndaĩle ũkũna kula na kũnewa ĩvula kana kũnewa ngasi. Nĩlilikana mũthenya ũmwe tũyete devolution ya kumya KANU tũete NARC. Vaĩ na MP weetawa Mũlinge umĩte Kathiani. Nĩtwavikie vandũ twasya twenda kũlivwa kumya KANU tũete kyama kya ũpinzani. Okay. Na yu akũlya andũ, yu nĩmũlĩonĩ na lami wĩva nyie namwĩkĩie andũ mamwĩa kwa lami. Eka ngewa ya ngasi, lami wĩ Kathiani. Kũu ĩla devolution yavika andũnĩ, mayendaa ũmanya ve ngasi, ve mavula na ve kyaũ. Andũ makũnaa kula nũndũ economy. Ĩtina wathi ndukanĩ ũkwete 1000 yĩka shopping. Yĩthĩa kĩla ũkua wĩkwata na moko elĩ, ũkakwata kĩmwe ngalĩko ĩno, ngalĩko ĩno, na 1000 yaku nĩyathela. Kwoou nĩtĩasya kana economy ya Kenya nĩyakwatiwe mateka nĩ kakundi, kĩkundi kĩnini kya andũ ala mabenefitĩaa kuma silikalĩnĩ wa national government. Okay. Kwoou mũndũ ũkũsupport silikalĩ, namo nũkwataa kĩndũ kĩnini kuma silikalĩnĩ ũsu. Lakini mwene nthĩ ya kawaida, ũla ũkũthi aĩte kĩwaa ũkũya yanga, ndwĩsa kwĩw'a aisupport silikalĩ. Nũndũ sukulu, syana nĩsyũlũngwa sukulu, syalũngwa visi, lakini ũsyaĩtye ũyona andũ ma ODM maikũna harambee kũya Kisumu, mũndũ akumasya milioni 1, nake mũsaala wake nĩwoosie loan, nda afford 1 million. Ĩsu nĩ indication kana silikalĩ ĩno nĩ ya corruption. Minĩa yu. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũneena, nĩenda ũkũlya o mũtumĩa ũla wĩ vo, nũndũ ndimũmena, ũũ wĩtawa Kilonzo. Yes. Ena haki ya ũsapoti o silikalĩ, na Akamba mena haki ya ũsapoti o silikalĩ, ala angĩ makalea. Yeah. Lakini vu vavikiwe mbaĩ ya Mũkamba. Ũmũnthĩ kwake dam nĩyaũngamie, na maloli ma ground wa, na andũ me, madereva menũka kwoo mĩsyĩ. Nzyaisye budget ya mwaka nona yĩkĩĩtwe 2.8 billion, nayo ĩnendaa bilioni 9. Nona ve na deficit ya around 6 billion. Kethĩwa mũsumbĩ witũ tũmwendete kana vata na Ũkamba, ethekĩie budget ya kwake ĩkathela nza, ũkethĩa wĩndo kĩlĩ ayuma vandũ vetawa Masakũ akomana ngui tumĩte kwake, mũndũ wa wothe kũkomana ngui tumĩte kwake. Ĩĩ. Lakini atũnenga kĩndũ kanini, 2.8 billion. Na twatw'ĩka yu nĩkĩ tweteela, nĩtũkwona mbesa aitũmĩa mbingĩ mũno. Mina, mina yu. Kũu nĩendaa kwasya, yes, katĩ Akamba ma kuma Kitui, Makueni, na Masakũ, Kĩndũ kya mbee tũikambe kũmenana, twambe kwendana. Ĩĩ. Ona mũndũ aneena, tũmũsapoti ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Twendane. Tũmũtavye o kwa ngoo nzeo, tũmwĩe Kilonzo. Thank you. Twose simũ ya katatũ. Twakũna simũ, tafadhali twĩka, tũneene o ndatĩka ĩmwe kana ilĩ. Tũnengange mwanya nũndũ masaa nĩmathi mũno. Sawa sawa, eh? Ĩĩ, twĩw'ane. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩ Mũtongoi. Nĩneena naũ? Nĩ Mũsaũ Mwĩkya kuma Kalĩma. Kwa mbongelela wasya aĩ ũũ? Mũsaũ Mwĩkya kuma Kalĩma. Kalĩma yĩ veno? Ngethya atongoi asu na timu ĩsu ya UDA ndiũmũkethya. Aya. Ĩkũlyo yakwa kangĩ. Kevin, nzeũvĩsye wasya. Nĩtawa. Nĩwavotea? Simũ yake, simũ yaku ĩna mathĩna. Hello, Mũtongoi. Hello. Ũsu ndiũmwĩw'a. Ndeũneena. Wakũna simũ neena. Tũsũvĩe masaa. Wakũna simũ neena. Sawa. Eh? Hello? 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 Nĩneena naũ? Hello? Hello? Nĩneenete naũ? Hello? Nĩneena naũ? Hello? Hello? Nĩ wĩ na Lulu. Ĩĩ, tumĩte va? Nĩneena na Lulu. Lulu, Lulu. Lulu. Hello? Akwete kwĩthukĩĩsya. Nĩkyo kĩtumi ũkũwa ayasya, "Alo, alo, alo." Wakũna simũ eka kwĩyĩthukĩĩsya. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena naũ? Nena Mwende kuma Kitui. Ĩ, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Wayasya ata woni waku kana ĩkũlyo? Ĩ, woni wa mbee nenda kwĩa DJ. Ithyĩ vaa Kitui tũikwenda public participation, nĩkenda tũetewe maendeeo. Mũikwenda? Tũikwenda public participation, imwe site na mũvango. Syĩndũ ila tũnekiwe vaa Kitui Stadium, Kitui ndona twĩsĩ kĩwanza kĩ vaa kĩu ata. O yu nĩ twĩna facility, Kitui tũna kwasya twĩna facility. Ũyu airstrip ĩnethasya mbũi, ĩnatembeelaa vu nĩ tũmwana twĩsĩwa na mĩango. O yu nĩ airport nesa. State Lodge, DJ nĩwe kũmislead Akamba. Ti nyũmba ya Ruto. Ĩsu nĩ public office. Nĩ nyũmba ya kũkomaa president, ona ĩtw'ĩka president elect. Ĩĩ. Alafu DJ nĩwaea ngawa ya US, nũtindaa US, nũtembea. Nĩmũkũlya, ona US ĩw'a Masakũ? Nũkũsũngĩa. Ona ũyu no waendee kwelela World Cup. Wasisya infrastructure ila syĩku ta iwanza. Ona ila tũkwasya syĩ Ilovi, etha nũsisye mũvĩla wa Zua Nyayo Stadium. Nũndũ ũmwe Nyayo Stadium wĩkombea na iwanza isu syĩku. Nũndũ ũmwe wa kĩthekanĩ, no ta wĩ kĩthekanĩ, na mũndũ ũngĩ wĩ kĩwanzanĩ. Yia yasyokowa Ruto kĩla ũkwasya asyaĩ. Kenya twĩĩtie ĩtina mũno. You are so behind. Ekĩta kũjaribu ũndũ ũtonya kũtũpush mbee. Wela. Aya. Alafu kĩndũ kĩngĩ Kilonzo ũtatavasya andũ aa nenda amatavye. Ruto ĩla walikile eekie ũlea fuata nyayo. Ũndũ asisye fuata nyayo ya kuma Mũngelesa mpaka Uhuru vai vandũ ĩtũtwaa. Na ameki kwĩkĩa reforms. Itaketha atĩĩe nĩ afuata nyayo. Ona vaa kwitũ Kitui, tũi kĩndũ twonany'a kya Mũngelesa, twonany'a kya Mũsee Kenyatta, mpaka ona Kĩvakĩ vai, ũsu mokaa, vai kĩndũ kyake twonany'a. Single tũkasya kĩndũ kĩĩ nĩ kyaũ. Okay, right. Lakini yu twĩna syĩndũ mbingĩ vaa vyũ, kwoou tũvoya Ngai president ũsu ende, Kitui tũkona nesa. Ĩĩ. Thank you. Ĩĩ, mũvoyethye monthe vyũ. Na tũkwekana kĩmena, ũsu nũthũkũmĩte, athũkũmĩte kũsinda monthe vyũ. No, asante. Kwanza ngakũlwa nasya akomae kũu Kitui. Akomae kũu, athũkũmĩae vaa Kitui. Aya, nĩ mũvea. Aya, Athũkũmĩae vaa Kitui, na Kilonzo nĩngũtũma ũyu wone Mboni Mũsambi. Na ala angĩ. Aya. Mũtavye president mũmwony'e kĩndũ kĩngĩ atwetee vaa Kitui. All right. No, fair enough. Kelvin, Kelvin, enda tũsũvĩane masaa. Na sisya ala meũkũna simũ ndyĩsĩ ũmũnthĩ ta meenda ũneena mũno. Nĩmea tũneene ndatĩka ĩmwe, ndatĩka ilĩ maikwenda. Kwoou, nenga asyaĩĩsya angĩ elĩ peke yake, ndatĩka ĩmwe ĩmwe tafadhali. Ti sawa? Ĩĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Nĩneena nao. Wĩneena na Jose kuma Kalama. Kalama ĩ ya Masakũ. Ĩĩ, Kalama yĩ Masakũ County. Karibu mũno, Jose. Kethesya atongoi asu mũno. Masyosa. Nenda na ethukĩĩsya nenda tĩsũvĩanei masaa. Ĩĩ, good. Ũndũ mena kũneena kwingĩ. Ĩĩ. Nye woni wakwa ĩ. Siasa ii syĩkw'o syĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ĩĩ. Na twamba eka silikalĩ yo yamba ũthũkũma wĩa ũla wayo. Ĩĩ. Na ĩvinda yĩla nengĩte ĩikavwe silikalĩ mũno nũndũ no tũkĩte vu siasanĩ. Na atongoi mayeka kumangana. Ĩĩ. Tũyeka ũneenea o silikalĩ, silikalĩ ĩvinda ya Uhuru no ũnathũkũmie, ĩvinda ya Ruto nake no endee na kũthũkũma. Ĩĩ. Kwoou tweke Ruto athũkũma ĩvinda yĩla yake. Okay. Na twavika 2027 tĩkamanya ĩyo tĩkasakũwa na tĩkasakũa mũsumbĩ kuma, na Ngai nĩwe wĩ, 2027 Ngai nĩwĩsĩ mũsumbĩ ũla ũkatũnenga. Ngai nĩwĩsĩ mũsumbĩ ũla ũkatũnenga 2027. Asante. Sawa, sawa, nĩvika vau. Aya, asante. Simu ya mũthya. Nesa osa simu mbingĩ lakini ndivĩtũka vu masaa nĩ matwonya mũongo, eh? Kelvin, nenga simu ya mũthya. Hello, Mũtongoi, ndatĩka ĩmwe. Hello? Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Ezekiel kuma Kitui. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ mũvea. Woni kana ĩkũlyo? Ngakũyĩthukĩĩsya. Ĩĩ, nĩenda kũkũlya Kilonzo ĩ. Mũkũlye. Ĩĩ, nĩngwĩw'a onene ayasya nĩtwakĩwe stadium. Mũkũlye kuma stadium ĩsu yakwa kũkovika yu, nĩ almost mwaka nĩ ta mũthelu. Na ndyaathũkũma, ndĩkaa ata, nĩalikile kĩw'ũ, mbua ĩla nauie nĩalikile kĩw'ũ, na ngũta syambĩĩa kwomokanga. Ĩtũtethetye ata kũvikĩa vau? Ũsyoke ũmũkũlye namba ilĩ, nĩwaneenea airstrip. Hello. Waneenea kyaũ? No, nĩwaneenea nĩtwakiwe airstrip. Ĩĩ, stadium. Ĩĩ, airstrip, airstrip. Oh, yeah, airstrip. Ĩyo ĩvinda Ruto wũkie. We mwene, ndeke syake syaendie kũtumba weighbridge, inatumba vau airstrip. Walile kwamba kũmĩtũmĩa ndeke kana ĩtw'ĩke nĩkwĩsa kũtethya ene. We mwene ndanamĩtũmĩa ndeke syake syaendie kũtumba weighbridge. Enda ũmũkũlye makũlyo asu. No kũsũngĩa. No? Okay. Kelvin, tũvikye vau nĩ saa 6 ndatĩka 2. Nĩvanĩĩe kũmina saa 6 kĩlungu kya ũmũnthĩ, ĩndĩ nĩtwavĩtũkya vanini. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya mwĩthukĩĩsya nũndũ wa kwĩthĩwa ũtambanĩte naitũ kuma ĩla twambĩĩe nginya masaanĩ asu. Yu nĩenda kũnenga atongoi mwanya nĩ kenda ũsethĩa nĩmaũsũngĩa o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda tũminũkĩlĩlye. DG, asu nĩ mwene nthĩ. Kai matũngĩe mũvea. Na ndyasya, ve kĩndũ kĩtawa SHA. Nĩweta ũu nũndũ nĩ practitioner. Mũndũ aineena kuma outside, kana ũineena wĩ nza ya account, ndũmanya kana nĩthũkũmaa kana ndĩthũkũmaa. Kĩla kĩendee Kenya ũmũnthĩ, SHA yapĩndũiwe nũndũ ve andũ mendaa o kũya from NHIF. Na ĩla ũkwĩw'a ũyĩw'a vena beneficiaries, andũ meyandĩkĩthĩtye Akenya mbee wa milioni 30, ũsu nĩ ũvũngũ mũthei. NHIF ĩla ĩnatũaa vo, nethĩaa andũ ala meũtalwa nĩ mũndũ ũla ũĩvaa, lakini family yake ndĩũtalwa. Yu ano meose family syonthe ila mũndũ ũla ũkũĩva andũ ala meũmbenefit, asu ĩmo matalĩtwe nĩ kana yoneke mbaingĩ nũndũ wa siasa. Kĩngĩ kĩla andũ amwe mekwona SHA ta nĩ ũthũkũma, nĩ kwĩmbwa andũ wooka sivitalĩ ita ino sya county, ta, for example, county government ya Masako, nũkũka weethĩa ndawa, ũkethĩa matakĩtalĩ ũkaiitwa. Lakini kwitũ kwĩsa kũĩvwa nĩ SHA tũreimbursiwa mbesa sitũ, that is where the problem is. Yu wooka waiitwa, na wooka watũmĩa ĩla SHA, lakini county government yĩilea kũĩvwa. Okay. Na syĩndũ isu si affectĩte i county syonthe, o ila syĩ support serikali na ila ite support. Andũ maneena nesa. Na nĩenda kwasya, unlike, andũ maikateke syĩndũ imwe serious, you know, ũu andũ amwe meũkũna simũ vaa maineena. Nũndũ mwenzangu vaa, he is very struggling, trying to text people, ma text, angĩ meke kwa social media, mekũne, angĩ makũne simũ. Nĩkwatya ndũnesa ona, ndũnesa ona na ndikwata simũ kumĩla nũkie vano. Kana kũvanga andũ kwĩmbĩa nũkie vaa, kũna simũ, kũna wĩke. No, no, no. I don't do those things. Kũu, kĩla ngwenda kwasya, nĩwendaa kwĩka analysis ya maendeeo. Ĩla naisye nũseo kũkũlya mwene nthĩ, ndũkĩla ũu ũsokea atĩ wĩke, nĩ ũkũvinyĩĩa kana kĩkalea kwĩanĩa, kana ũkĩkakwĩanĩa ũkethĩa nĩkĩkwĩanĩĩte. Nĩ ũndũ ũseo nthĩ ila syaendeeie na kĩla kĩ kativanĩ kaitũ kĩasya ĩ, embwe wĩtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ kũtethya o mwene nthĩ, yĩmbwa yĩ ũndũ ũseo. Wĩ idea isu syaku nzeo wĩ nasyo, ũsisye kana nĩsyo kĩla kĩũthĩny'a o mwene nthĩ. Nũndũ nĩ ũthi vandũ ũkathi ũkaseũvya lelũ, lakini ũyĩthĩa andũ asu mo ona thĩna, ũ lelũ ũla wĩvo no makũne. Lakini kĩla kĩũmathĩny'a mũno nĩ kĩndũ ta kĩw'ũ, kwa mfano, nĩmeenda kĩndũ ta sivitalĩ, na priority yoo nĩ kĩno. Nĩyo ĩmbwaa the importance, wonaa andũ mayenda ũkũlw'a. Na kĩ katiba kaitũ, ona national government, ona counties, syĩndũ syonthe ila twenda kwĩka kana ila national government ĩkwĩka, no waĩlĩte kũtangaza widely, ũteũvithany'a kĩndũ. Andũ makoka, makeneeny'a, makasya, "Twĩenda kĩĩ, na twĩenda kĩĩ, na priority yaitũ nĩ," okay, kana tũ concentrate nakyo. Na finally, ya kũlwa ĩũlũ wa United Alternative Government. Nĩngũka vu. Okay, yeah. Kĩngĩ nĩ kana Ũkamba tĩsisye tĩikaanĩke. Tĩitewa Ruto. Kĩndũ kĩla kĩw'aa ta kĩendo kwĩka andũ maitũ. Andũ aa, weew'a mooka kũu, ve andũ matũmĩtwe kũu aingĩ vyũ, agents ma Ruto. Mokota, na makuĩte mbesa mbingĩ vyũ. Na nĩsyo wona maienda ũthi makeka vaa makeka. Ũkethĩa nĩwaona ũla wendaa wĩkangĩtye mbesa ũw'aa ona tũkĩtie kwosa vandũ ũsembe, ũmina nasyo ũsembe ũkoke na ingĩ. Na ĩkyo wona ona kũu Ol Kalou, mũmbunge aiũngama mbee wa andũ atavany'e mbesa ila watũmĩaa nũndũ ũsembi ũsyokie ĩngĩ aialatie ĩngĩ oke kũtũmĩa. Nĩkĩ? Message ĩsu ti yavu, nĩ ya ola vala mbesa syĩkuma, atavw'e kana nĩsitũendee na ũtũmĩka. So, in this case, please, taembethya ĩvatonyeka nthĩ ila syaendeeie na Kenya, vai kĩndũ tũtonya ũvĩndũa, kĩkatw'ĩka Kenya no tũkũne syĩndũ ingĩ tofauti. No lazima tũatĩĩe mũtindo mũna atĩ ivĩndũa syĩndũ o vanini nĩ kana wĩse ĩthĩa sya fit wendi witũ. Kĩla ndonya kwasya nĩ tĩtũmĩe, tĩatĩĩe mwĩao. Na tĩnenge ndaĩa katiba kaitũ. Mashirika ala kana institutions ila syĩ establishĩtwe kana ila syũkĩte nũndũ wa katiba kaitũ, taembethya ĩvatonyeka, tweka nasyo ikathũkũma professionally ũndũ syaĩlĩte ũthũkũma. Okay. Na ĩndĩ ĩkũlyo ĩla ngũlw'a ya alternative government. Nĩngwenda kwasya, nĩkũlw'e nũla ngwona e flag bearer. Well, na nĩkĩ mũselelo no tangaza? Na ĩ ĩkũlyo kũndũ kwĩlĩ. Ũla flag bearer waitũ na nĩkĩ ĩnĩkala teselete ndĩseletwe. Kĩla ngwenda kwasya nĩ tũmaeke at that level. Mekale nthĩ, either membw'e consensus kana makatũmĩa formula yĩva, nĩtĩũkwata mũndũ. Kĩla kĩvo tĩenda ũvĩndũa nthĩ, na nĩtũenda kwĩmbw'a na maendeeo. Taembethya ve imwana nĩ kũelesya nĩkĩ ngwona serikali ĩĩ yaĩlĩte kwĩmbw'a ĩngĩ, eka ĩno yĩvo. Nũndũ wa policies syayo. About kwĩkala. No tĩmbw'e tĩkalĩte nũndũ ĩtĩenda. Wona, eka nĩtavye ala matũsyaĩĩsye kĩ. Wona oyu, Kalonzo wa Musyoka, aitw'ĩka atianĩe na Ruto na point ilĩ. Lakini United Opposition syonthe ikaetwe vamwe. Ningĩ we Ruto nde na ala make. Already syo isu we yu nde mwĩso ta kyanganga. Nde 20 kana 22 we mwĩso ta kyanganga, yu ndavĩtũka vau. Yu namo United Opposition ano angĩ syongelanw'a vamwe wĩthĩa nĩ 78 to around 80 somewhere there. Yu kĩndũ kĩno ĩla tĩsone flag bearer, Yu wĩthĩa ona sya Ruto ĩsyũthee, wĩsethĩa no vaa 10, lakini ũimanya syĩndũ isu no syĩndũ ila ikũnawa no andũ aa me o serikalĩnĩ, nĩ kana mokelye kĩndũ kĩvw'aa ta kĩtheli. Thank you. So in this case, andũ maitũ tĩmbua na ũmĩĩsyo na tũivoya nĩ kana wĩsethĩa at the end nĩtembua na mũndũ ũmwe nĩ kana aumaalũke asave nthĩ ĩno. Thank you. Kilonzo. Eka nambĩĩe. Nĩweew'a asu nĩ mwene nthĩ. Yes. Ve mwene nthĩ ũla wamina na simũ. Ĩĩ. Ũkũlye ĩkũlyo direct. Yes. So ndinakua kala kavuku kakwa. Kau DG ona ngwosa notes akwona ta ngũ text andũ. Ti andũ ngũ text, nĩ notes ngwosa. Na nenda kwambĩĩa vu waminũkĩlĩlya. Na no nĩnĩthĩte ngwa announce, opposition ona ĩkwatanĩte yonthe, na kana nenda mũ screenshot na mwĩka save nesa. Ona Kindiki akauma vala ve Ruto, akoka kũũ kwĩ a Kalonzo na Gachagua monthe na Matiang'i makomba ũmbana August 2027, matukũ 10 twakũna kura, na sikwa announce wa 16th, same month. Ketha opposition ĩsu yonthe ĩkakwata 3 million votes, ĩkethĩa ĩ lucky mũno. But Ruto akethĩa na over 14 million. Na kethe ngũkengana, nĩnakũnengie wĩa. Ĩkũmbĩ ya matukũ 15 sika announce wone, ũkambĩta na timu ĩ yonthe, na ĩmekalya ngalĩko ĩmwe monthe, nakwa ngwĩkala ngalĩko ĩmwe nĩ nyoka. Ndũkũlye we nũla waĩvasya Mũkamba na nũla wakengaa Mũkamba. Sũngĩa makũlyo. Thank you. Now, ve kĩndũ kĩtawa manifesto. Na andũ makosa makwĩtya kula, makũka kũla kwĩ ala andũ, kwĩ voters metye kula, nĩmamasomeaa manifesto. Na twauma vu, twĩtĩkĩla nayo, twĩtĩkĩla na through kũmakũnĩa kula. Na kĩla maybe ndonya kũlilikany'a DG, kyu nĩkyo kĩtawa public participation. Saa ila tũkwĩtya andũ makwĩtya kula, manifesto ĩthĩawa ĩkuĩte syĩndũ mbingĩ mũno, ũndũ sikwĩka, ũndũ andũ moĩ ũthũkũma na syĩndũ ila makwĩthĩa makwenda ũthũkũmĩa mwene nthĩ. Na mekĩaa maendeeo kũu, ta wasoma ya better, bottom up, ya Ruto, nĩelesye syĩndũ isu syonthe na andũ mamĩkũnĩa kura. Na ĩla walikile syĩndũ ila syonthe wathanĩte ku nĩsyo waendee na kwĩka, katika agriculture, katika education, katika health and all that. Kwoou public participation ĩsu ĩngĩ ũkwenda ĩthĩwe mwene nthĩ, ndikwelewa ũndũ kwĩthĩwa ĩmaanisha. Na number two, Erastus, ngũsũngĩa kina Jackson na mwana ũũ wĩ wa Mũtito wa Ndei na mwana ũngĩ wa kũna simũ akũlya stadiums na airstrips nĩ kyaũ tũkwenda. Easya ona president ndana land airstrip. Ona thĩna vala ũkũland ĩsu ona ti issue. Na wamĩsisya ĩ busy kwĩ ala angĩ malandie ku, na no ĩthĩte ĩlandi andũ, na ĩ busy in activities. Ona stadium ĩsu kwĩ andũ methĩte me haya mekũna syĩndũ mbingĩ. Kunzini. Ngũta syambĩĩe kũomboka kwatũka. Ũsu mũndũ ũtatembea mena Jackson, but Jackson, na ndiĩsĩ suo nĩwatũkethya ithyonthe akothaa kũkethya mũndũ ũmwe. Ndiĩsĩ andecide ata suo. Lakini nĩwamwelesya kalelũ ku nĩ ka county government, ĩla ngweleasya ũvoo waka, na amũtavya nesa ona vai mita ĩmwe ya national government, ĩla nene ũpushiwa maybe na nĩ members of parliament and all that. Thika Road, ĩla yakiwe nĩ Kibaki, ĩkũkolika Pangani nĩ kĩla Mathare slums. Ĩvinda ĩla yakawa, kwĩ andũ vu slums makomaa na nzaa, na kwĩ syana sitaasoma Thika Road ĩkwakwa. Nenda kwamba kumya mind ĩĩ ya priorities. Thika Road vala ĩsilĩte, ona Kasarani Stadium ĩla yakawa, ĩsilĩte Mathare. Ĩvinda ĩsu stadium ĩsu ĩla yakawa, kwĩ andũ makomaa nzaa vau, mataĩ na lĩu. But there was a need for stadium. There was a need for Thika Road. Talo ũũ witũ ĩla ũnakawa 0708 nĩ Kibaki, ũũ wa Kibwezi, ũkile. Vala andũ meũteta compensation maesa ĩvo. But kwatya mĩtalatala no ĩendee. Talo ũsu ũkwakwa, kwa syana sitaĩ na school fees, na kwa andũ makomaa na nzaa. Stadium ĩya yakiwe ĩkwakwa, still the same thing. Kwa andũ neighboring. Point ĩĩ ĩva kĩlongo? Point nĩ kana twambe kumya mind ĩĩ tũkwenda kwĩkĩwa na opposition ya kana priority ti stadium na priority si airstrip. Thank you. Mini ya nĩyo kĩtumi naisya syĩndũ isu syĩthĩiwe vo. Mini ya yo. Kwa. Katika simũ ila syakũnwa na text ila wasoma, kwa andũ wona moi, Na nĩyo kĩtumi nĩthĩĩtwe ngwasya, twĩna two teams here. Andũ ala me one term na ala me two term. Asu nĩ andũ elĩ tofauti. Ĩla ũkesa kwĩwa mũndũ asya one term, ũsu nĩ mũndũ wĩkĩte research, asya two term, ũsu nĩ mũndũ wĩkĩte research na asoma syĩndũ. And then otherwise for one term. Ve mũndũ wĩw'a asya vaa simũnĩ kana syĩndũ ila Ruto wĩkĩte for 3 years, in fact, nyie nĩmũnengae 2.5 years, nũndũ nasya, nĩsya ambĩĩe ũthũkũma 2024, 2023 ang'ang'anie na madeni na asettle economy. Ambĩĩe kwaka syĩndũ 2024 to now. That is 2.5. Na syĩndũ ila ũkũnĩte within that period, syaaĩkwa kuma ĩla twatiiwe ũtongoi nĩ mũsũngũ. Syĩndũ isu syonthe ũkũnĩte, akũnĩte kavinda kau, ang'ang'anĩte na syĩndũ sitevo. Mwana wa Mũtitũ wa Ndei nĩwasya ũvoo wa taxes, na taxation Kenya ndĩkathela. Ona twaumala ona syana sitũ syoka sikataxi andũ. Kĩla nĩsĩ in 20 years, ngũsũngĩa kĩla DG ũwetie, kana mũndũ ũla ũkosela silikalĩ kuma vala ve Ruto akethĩa na ĩvinda yũmũ. Mũndũ ũla ũkosa silikalĩ after Ruto, akethĩa nyũmba nzeu na ĩte na maũndũ. Erastus, I can guarantee you, although loans syĩthela completely, after 20 years, from now, twĩka borrow desperately. Ũndũ tũborrow, oi tũborrow desperately. Okay. Tũte na option. But after 20 years, nĩsĩ makũlyo asu maingĩ tyoĩsĩ maingĩ me kwakwa, kũu nengo ĩvinda nĩ kana ĩĩ. Na ndomine na kaa ka mwisho, nũndũ ve mũndũ wakũlya. Easya, eka ũtũtavya ngewa sya affordable housing. Yes. Ĩno nĩ levy tũũtilwe. Kwanza kya vinya, ve andũ kauta weew'a mayasũ. Yu. Address kĩu nĩ kenda tũmine. Ĩkĩkũlilwe nĩ Jackson. Nĩ Jackson ũkũlilye kĩndũ kau. Na atũma SMS pia. Ĩĩ, na mũndũ ũngĩ atũma SMS. Ngumala vino ngwasya ngwenda kũmina kaa kana in 20 years, Kenya nĩtwasovya funds ingĩ nzeo mũno. Ve na wealth, sovereign wealth fund ĩsoviswe. Tick for the generations. Ve na National Infrastructure Fund, ĩla ĩko ĩkũtũtetheesya kwaka syĩndũ ila tũkwenda. Na ilomita 22, ũla ũĩ nĩtũweta, kuma twosa independence for the last 60 years, ona ti 60, kuma ĩvinda ya mũsũngũ mbika Ruto ese kwosa, tũnaĩ na kilomita only 20,000 sya lami. Ruto eweka in 10 years, focus yake nĩ 22. Kwa isu plus. Wasyoka katika housing. Twĩna masaa. Katika housing, nani, Erastus, kwĩ andũ, kwĩ levy mbingĩ mũno syĩvawa na andũ, syĩthi ũtetheesya kwaka nthĩ, kuma VAT, excise duty, ona PAYE ii twĩvaa, na syĩndũ mbingĩ na syĩ combine na sikũkũ twakia nthĩ. Sivitalĩ isu syonthe wene, masukulu aa na matalĩ aa monthe makĩtwe nĩ mbesa isu. Nĩtwĩsĩ. So, housing levy ona nĩyo kĩtumi koti ĩendie ĩkala nthĩ. Wasisya structure yayo ya mbee, yaĩ at some point, mbesa isu no wĩtũngĩwe syĩ double, kuma kĩla kyaumisye kwaku na kĩla kyaumisye kwa employer. But koti yaku nĩ kĩla nzĩa ya mĩconvert into a normal tax, ĩla nĩ one way. Na ĩsu yaĩ wisdom. Nũndũ tax ila twĩvaa, ona imalelo atũtũmĩaa, kwĩ mũndũ ta Jackson ũsu ũkũkũlya ĩkũlyo ĩsu, maybe ũkwĩthĩa vala ũvikĩte na myaka yake, in terms of taxes, ndachangĩte mũno. Na ve mũndũ ũngĩ wĩ vandũ ũchangĩte mbesa mbingĩ in terms of taxes, na syamwakĩa malelũ, syamũsomesya masukulu, sawa, na eventually etwaa syana syake kya sukulu. Fair enough. But ala makwaka, nyũmba ila andũ ala monengwe nĩ affordable. Nũndũ ona ala molika kũya ti ala, pala si kwakwa. We, na andũ ala makũka kwĩkomboa, twekosisya ũla ũkũa. FM no we nyũmba ĩsu, Fred. Okay. Na ũkethĩa ndekala vau, but ũla ũkũyũmĩkomboa nũla mũndũ wa vaya nzĩ. Nũndũ na naĩ afford. Kũthooa. The word is ũvatiti. Amenenga affordable. Yeah. Amenenga affordable. Okay. But ĩtĩtwe affordable. Na ti free house. Ĩkethĩa serikali yaka nyũmba ĩnengane free, ĩsyĩta free houses, but ĩsyĩtĩtwe affordable. Willing buyer, willing seller. Thank you. Ketha wĩna vinya no ũwe. Asante. Nani, Fred. Ngewa ya housing, na vala asiasya na ethukĩĩsya, vala mena issue. Mbee kĩĩ nĩ kĩtheka kya public. Mbesa ii itilĩtwe Mũkenya. Na ũyaka na waaka ndwĩ kĩndũ serikali ĩĩ yĩkĩte vo nthĩnĩ. Yaaka yĩitee andũ. Nyayo yakĩtwe. Ketha ala mesĩ Nyayo Estate Nairobi, ala mesĩ Nyayo Estate Nairobi yakĩtwe na the same system, yakĩtwe ĩvinda ya Moi, na ĩendee nesa. Na transfers ikawa nesa, ona wathi kũwa nyũmba, vu vaithĩa na issues. Kũu isu ingĩ no kũkengwa na opposition. Conversation for another day. Fred. There we are. Nĩ makũna simũ. No neew'a kama ko sya Ruto. Ndee ici, we are here to learn and study. Nĩkyo maybe kwa no kwa advice nĩ DGX public participation is very good. Na kũmwĩkĩa public participation pa, mbele kĩthĩa. Tũyambĩa kĩtese, makamba ũna simũ, makamba ũna kĩla mena nene. Aya, pole, pole kidogo, wasya waku ndũũvika nesa, tela, ũsethĩa nĩwaseũvĩw'a nesa, ũsethĩa nĩtwakwĩw'a ũndũ ũvaĩlĩte, na tũtokĩte kwaku, DG, minũkĩlya kĩu minũkĩlĩlya kya houses nĩ kenda nani tũmũseũvye nesa, ew'ĩke. Ndio na wĩnena ũtew'ĩka. Kĩla ngwasya. Nĩ naũtila. Yes, issue ĩĩ ya housing. Tembithya ii environment nĩyũkonesa ũkethĩa embwa nyũmba nikwakwa. Nyũmba ila nĩwooka vaa watwĩtye kĩtheka, ta county government ya Masakũ ĩtaũnenga kĩtheka. Watila andũ ma Kenya mbesa. Yes. Yu nyũmba ii syaakwa, in a way, nĩsyaĩlĩte ũsyokea mwene nthĩ. Nũndũ mbee andũ aingĩ ala meũ contribute nyũmba ino syakwa, wĩthĩa vaina any input ya state. So, nyũmba ii either is, nĩsyaĩlĩte kũallocatiwa andũ ala maakĩawa intention. Nũndũ issue nĩ housing, kĩla Mũkenya wĩsethĩa nĩwe ena nyũmba. Vai ũmwe wĩ katika street ũte na nyũmba, that kind of a thing. Alternatively, mbwe twenda nyũmba sya ũta, no twaĩlĩte ũikũna differently. Ũkethĩa nũndũ kwĩna pension funds in this country, makanewa, like, tax, ũkethĩa nĩ ma, i koti ya inthĩ, na ya material nĩ ya inthĩ. Okay. No make nyũmba ino na makatee andũ, ũkethĩa nĩ truly affordable. Thank you. Lakini ii sya mwene nthĩ, kĩtheka nĩ kya mwene nthĩ, mbesa nĩ sya mwene nthĩ, no yũkotee ũla mwene nthĩ. Nĩona vu veona some questions. Thank you. Veo notes syaĩlĩte ũtaĩwa. Tũkamantha mwanya ũngĩ tũneene mũno ĩũlũ wa kĩu. Aya, Fred, yu wĩ sawa, minũkĩlĩlya yu. Pole, pole. Ndisi nĩnavika va, but no nĩw'a mwene nthĩ nĩwakũna, oh, yeah. Nĩnakwĩa maybe going forward, ũkethĩa no ũkaeka mwene nthĩ akakũna simũ. Tũyambĩa kĩtese, kana no tũendee, vene lakũna ĩvinda ya mwiso, nũndũ kũmasũngĩa me on that once ve vinya. Lakini in a summary, mwene nthĩ nĩweew'a ena thĩna. Na thĩna wake nĩ kwĩthĩa syĩndũ ila syũĩtwe nĩ serikali tasyo syeekiwe, serikali yeekie syĩũthũkũma. Kĩmwe nĩ SHA, mesa kĩũmatethya. Kĩla kĩngĩ nĩ affordable housing. Ona vau. Ĩngĩ nĩ affordable housing. Vai mũndũ waasya nenda akĩwa nyũmba nĩ serikali. Serikali ĩ create ya environment ya kwĩthĩwa kwĩ kũseo, ngwate mbesa nĩyakie nyũmba, lakini ti ngwakie nyũmba. And then nyũmba isu syakwa na mbesa syosetwe ta lasima. Ona andũ mayakũlw'a, syosetwe ta lasima. Mane Gen Z mo waigua maitetea, lakini mũsumbĩ aasya lasima ose mbesa. Na syakwa ithekanĩ sya serikali ite nthooe, ithekanĩ grabbed sya serikali, na syakwa sitewa andũ, na syatewa andũ, i mbesa kwĩ siendaa, vaingwa framework ya kwasya na nyũmba ĩno yatewa 10,000, kana milioni 10 ikathi kwou. So, kĩla mbingĩ twakiwe, pe va Bomas, pe va hoteli wa billions. Pe mũndũ waasya nenda hoteli Kenya wakwĩka ata? Syĩndũ mbingĩ sya Kenya syendete kwa serikali nĩ siũtethya mwene nthĩ. But over and above is, Kenya yĩendee naĩ. Na maasya ĩla wandĩkĩla polisi, polisi ona andũ onthe mailye too, andũ onthe mailye too menda too ing'ei. Ndakĩtalĩ ona andũ onthe mailye too awau ta patients. Ayo mũsumbĩ witũ nĩwĩsĩ asomee mbaa nyamũ. Asomee kũdeal na wanyama, ĩyo PhD yake ĩva Motronge. Animal husbandry, if I'm not wrong. So maybe adiliana itu from that perspective. Kwona andũ aa mayĩkwenda kũlwa makũlyo, nũndũ kwa hivyo maybe depending on his ũndũ ũsomete. Maybe ona Wakenya wanamenya nyau, o ta kĩla ũsomee, wana, these are just animals that I just need to give them what I want, not what they want. Kwoou I think twendee naĩ ta nthĩ. Yu atongoi. Saa 6 na ndatĩka 24. Kwatuka vyũ. Kwa ndaĩa. Maũndũ nĩsĩ nĩ maingĩ vyũ tũĩsomie. Mũno mũno, Kilonzo versus DG. So, Deputy Governor, tũmine tafadhali kwa ũkuvĩ vyũ, less than a minute. Ndeto syaku sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Yu ti focus na kũsave nthĩ, kũtangĩĩa nthĩ vala ĩvikĩte. Wasisya, ngwatanĩo nĩ nzeo. Na kĩla ndonya ya andũ maitũ, issue ii ya mbesa andũ maye, lakini meĩka ũw'o. Tũkwatanĩte ũkethĩa at least ta region, ndiasya ta mbaĩ nũndũ vaa twĩna andũ from all walks of life. Ona kwĩ asũngũ kũu Masaku na kũu Ũkamba. I think kĩla kĩvo nĩ ngwatanĩo. Na tũisisya mũno twĩsũvĩe kĩla tũũneena, kĩla tũũtavya ala angĩ, nĩ kana wĩsethĩa twĩna mũuo mbee na nĩtũnenganĩte ndaĩa. Okay. Syĩndũ ii siendee sya ũngũnĩ, no serikali ĩtonya ũngamya. Ndikwĩtĩkĩlana kwasya nĩ opposition kana nĩ kyaũ, mũndũ w'onthe ũnwĩka naĩ ndaĩlĩte kwĩka naĩ, osewe matambya ma mĩao. Nĩ kana wĩsethĩa yu kũtinda kũmblame aya, kũmblame aya. Twĩ na serikali ĩla yosanasya kodi wa Kenya, na ndyaĩlĩte ĩmbwa, nũndũ ĩ serikali noyo twamyonie ya mbee ya introduce ngewa ya goons, noyo twonete maiendeea nayo. So I think the best thing nĩ kũũngamya syĩndũ ii na tũiatĩĩa mwĩao ũndũ ũkwasya, nĩ kana twĩnthĩe na nthĩ nzeo, nthĩ ĩna mũuo, na nthĩ ĩendee. Thank you. Ũsu nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Masaku, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo. DG, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Kwa oyu, mĩsako ĩsu nĩ mbeanu. Kilonzo, tũmine ndatĩka ĩmwe. Ĩĩ, nakwa eka nose kamwanya kaa kũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya na kwĩthĩa naitũ na kũtwĩloela. Maũndũ makwa no atano ma kumalya. Number one, mũika tweka ũtũmĩka nĩ ateti ma silikalĩ, na kĩndũ kĩĩ tũũneenea kya goons ti kĩseo. Andũ maingĩ makũũmĩa na makwasya mathaũ moo. Kĩngĩ kĩla debate itũ tũendeesye nĩ ũvoo wa mũvĩa ũũ wa ũsakũani. Timu ĩsu ya IEBC nĩyũmbanĩtye nesa na ĩ ready kũ run elections. Kĩngĩ nĩ performance ya silikalĩ. Vai silikalĩ ĩka perform tĩ, kĩakili yaku no wone ta ũkengwa, ũkona ta ũvũngũ, lakini umala vaya nza ũsye syĩndũ ila silikalĩ ĩkĩte, nũkwĩvya akili yaku. Ndũketeele ũteti ĩkũtavya nũndũ ĩkwete propaganda. SHA nĩya confirmiwa vaa nĩ our DG kana nĩkũthũkũma kwa mwene nthĩ. Vala ĩtothũkũma nĩ exchange of the funds at the levels of the two governments, which is okay. Idea ya health coverage ya ĩkwate mwene nthĩ, nakyu nĩkwatĩte. Na mũsumbĩ nũnenganĩte directive, waĩ sivitalĩ we wĩitwa, ũndũ makevana, that is not your business. Na ĩsu nĩ plus, nĩ kũtethya mwene nthĩ. Mbesa isu ũnenganwe, mbesa isu ũnenganwe, point ya mwisho yu, sya empowerment. Ndũkakengwe na opposition. Opposition nĩ ya ndosi. In fact, maũngama vu mbee waku na ngalĩ, maumala vu mendaa kũnyw'a kyai kya 600. Maĩsĩ kana vaa mĩsyĩ tumĩte, ve mũndũ ũtonya kwĩtya silingi 50 suo twĩ Sunday. Ũkoka 7 days ũkethĩa mũndũ ũsu ndakwata silingi 50. Kauma maĩsĩ. Kwoou wona mũndũ wa siasa okĩte ũmanza kula na akũkwĩta kwake anange mũthenya waku mũima na ekũnenge 500, mũtũngĩe mũvea na ũithi watandĩthye mbesa isu. Soma Matthew 25:14 to 30 about the parable of talents. Tandĩthya mbesa ila ũnewe na ũkwĩe empower, ndũkakengwe na kwĩwa atĩ nĩ bribe na nini na nini na nini. Aa na ndosi na maumala vu mendaa kũya mbesa mbingĩ. Asante. Kilonzo, mũtetei wa serikali. Media. Akenya na Akamba, siasa kũingwa mbesa syĩ kĩthitũ kana syĩ koani. Kwoou mose mbesa Na ndimena kastori kamwe nataviw'e vandũ katatĩko ĩmwe. Aũme elĩ ma Kenya meetiwe na mavika ĩtunĩ. Mavika ĩtunĩ nũndũ maĩ aseo ĩkanisanĩ mũno. Lakini pia kũu ngalĩko ya nza maĩ asiango. Nĩmakũnaa sherehe na maĩ me kanisanĩ. Na mavikie oou, mewa menengwe mĩthenya ĩlĩ kwa Satani, na mĩthenya ĩlĩ kwa Yesũ, maamũe methi va. Mathi menthĩa kwa Satani kwĩthĩaa kwĩ kyaũ? Starehe sitwaa ku. Kĩla kĩndũ mamanthaa duniani kĩku kyonthe, mbũkĩ, kĩla kĩndũ kĩku. Mathi kwa Yesũ meethĩa ku kũtindaa no andũ mainĩte o tũwathi twa nyaũ, o twa worship, o ku mekĩte ngũa nzaũ. Ĩla maendie makũlw'a nĩ mũlaĩka, mwenda ũthi va? Na mũikavĩndũa, maasya, "Twĩthi kwa Satani. Nĩkw'o twone kwĩ kũseo." Na mewa, "Likai kwa Satani." Na malikile mavingũwa menthĩa andũ maiya, andũ ku maiya, maithany'a na ngũlũe kĩko. Andũ me awau makũlya mũlaĩka ĩ, "Mũna kũndũ naĩ?" Mewa ĩ, "Ĩla mũnookie, Satani anaĩ kambeininĩ, ĩna ĩvinda ya siasa." Yu Satani nĩwĩkie ata? Nũvingie kambeini, na yu nĩmwĩkie ata nĩmũsakũie Satani? Enda kwĩa Kenya yu, o yu, as we speak, Satani endee kwĩka kambeini. Nĩmũnengwe mbesa nĩsyĩkũka. Eh? Enda ũndũ Satani. Thank you. Sorry, ni, yaani, anasiasa monthe, yu nĩmokie na mbesa. Aya. Moke makenge andũ. Ninyu mũkũamũa ĩ, mũsakũa kũi kwa Yesũ, kana mũsakũa kũi kwa Satani, chaguo ni lenu. Thank you. Asante. Fred Musau. Tũti kuma Makueni constituency. Mũvea mũno, twakwata mwanya tũkaendeea. Atongoi nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kũmbĩa siasa. Naku mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, ethĩwa nĩwe wakosewa kwa nzĩa makana ĩngĩ, ethĩwa ndinasoma ũtũmani waku, nũndũ nĩnĩsĩ maũtũmanie maingĩ, ĩla simũ yaku ĩnalika, nũndũ nĩnĩsĩ simũ mwĩkũnĩte mbingĩ. Yu kwambĩa wa kyumwa ũkĩte, kwa ndaĩa akũni onthe ma simũ tũkosaa ndatĩka ĩmwe, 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 nĩ kenda tũnenge andũ aingĩ mwanya. Wakũna simũ ĩsyĩtwa yaku umĩte va, weta ĩkũlyo kana woni, tũnenge ũngĩ mwanya. Nĩnoona andũ aingĩ mena, nĩmeenda ũkũna simũ kũu, kwa ndaĩa. Simũ tũkaosaa ndatĩka ĩmwe ĩmwe. Nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwaĩlya kũmbĩa siasa. Nditũngĩa mũvea ala angĩ mandetheesya. Mũkũni wa visa nĩ Sam Mbengei, director nĩ Kelvin Mwasya, ũla waĩkĩĩthya mĩtandaonĩ nĩwatwona nesa, etawa Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye ndongoi. Twĩ nake Joshua Kĩtwa, nĩ mũndũ witũ wa graphics, na ĩndĩ twĩ na mũandĩki witũ wa livota wa ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, etawa Kennedy Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla.